minto muligile wensoko TV asoko ngali bageli nainde ase TV yao egere ngoro serie gose tinyane gusaba asobwamo nyasaye no mya oyo toire litukulia lero ndo twanjeire twanyare ko bali tukeli twanyare ko rali tukeliga bona lero tugatusoma samarika nyasaye egetabu kia gukora ko batumwe isano ibere ekiongo kia 55 na bitano na bibere 57 55 na bitano na bibere useme 50 na isano ibere Saburi isano ibere ekifungo kiaye 57 kolende bagaka getuli aseri ogiri nene bagakuneka amatabo bakamulindokera bonsi amo kenya sabo sesenie asamarika ya nyasaye abagake getuli igaiga marika ukore igoro yo monto yomo orege koru kwa Stevano ekera terena ari gukwana igoro yo buya bwa nyasaye namangana nyasaye amokoreire nebikone bya nyasaye arorire Biblia ngonte na bagakaba gosaba ntabo bagake getuli akiryogi bakamuogerera mono bagatuba matabo egere mbaba za koigwa kindi gyonse kya okwana oyo minto asema mbiyabona iga andonse asore nintagete nkwana igoro yobugima bwao gosegoro yebinto gwaetere asinaro rwatemine gukwana gose kolera lingana gete gose gukwana igoro lingana gete lakini mwanya bantu bangire koligwa mwanya bantu bangire gotegerera abantu igo batubeta matabo abantu nigo batumete nonyana matabo na maisabo mbaba sakorra ekiagara tibatageti koigwa kende yonsi kiriyo gukwana tibatageti koigwa ngana ndiri yonsi ogoteba karenga gwachira asobisi okuburi gasi lakini muntu tago koigwa karenga gwachire godaye deni yao lakini muntu tago koigwa karenga gwachire gukora kende gyonsi gose binte bingero no mugondo gwachire gukorema lakini mugondo utiko goitabera karenga gwachire school gosoma lakini amasomo taliko goitabera karenga gwatemire kuibora abana lakini enda yao yangire ko goitabera karenga gwatemire ko beri omugaka lakini omugaka bwangire ko goitabera karenga gwatemire ko liyo mukungu lakini mukungu bwangire ko goitabera ebinte byangire gocha sensemo yao kwa bigiri asenga kientambe karenga gwatemire ko goregari lakini gari yangire ko goitabera karenga gwatemire ko gore byasara ao lakini byasara byangire ko goitabera bono Stevano kerago kwana abantu bakanga ko muitabera bakanga ko muigwa bakanga ko mategerra ebintu bikabogeka ebintu bigasareka chinga kecho Stevano kaligere igora marika ontebya akora Yesu Kristo tenene asokobogo kuri kwa nyasaye tata asema mbiyabono iga ligere nyasaye asomo saraba erena ramboro koboko kwaye agokonye nyasaye uri ramboro to koboko chinga gichiria Petro alenge koso gosikolimera amachime akakura gakerio geri nene agatebanga Yesu Munasareti nkonye Yesu tamutigete igo igarambore to koboko akamubwata Petro tanyara kulimera chinga kichabono mambia andonse asogocha kende yonsi kyoko genda gukora tangani nyasaye ito agotangane egere to nyara kulimera ase kende yonsi ochi gukora ebyasara bya ugoko igora tangani nyasaye egari yawe keroko yokya tangani nyasaye obisi yawe keroko genda tangani nyasaye abana bawo kera bakwende skuru tangani nyasaye omugako kagosoka ku nyomba tangani nyasaye omungu no kera kwende byasara tangani nyasaye ekeroko genda mugondo bana baminto tangani nyasaye yongo kwara lingane likira lituko ngo batangaza nga Yesu Munasareti ndigawe ntego tangani gwasikira lingana erenere taya yobugima bwaito erenere obugima bwaita ndonze stogokora nere chumbi yaito nero gotole toro mwancha nero gotole toro kugweniwa ekera marweira abera mangi ekere mechando yabuchire abana bamanyi minto banyasaye tanganya nyasaye abana baminto asemore asema mbiyabonega nabakurire nko batebya ekero kogenda gukora kindi gyonse asema mbiyabonega tangani nyasaye bimeganda ere no munyamabera mange korukale nigatwanjete nigaotorera mabera matukozi tigatomo tangani nyasaye sobwamo asema mbiyabonega toyira birengerero asogo saba tatomia nyasaye bimeganda okamutoma Yesu asetore agakwaso musaraba agatinde kwa kaboka naende bono twamutanganirie bosio asamagi maito nekero togosoke mambia bono iga twamutanganire Kristo asamagi maito abenere kirokereri asitore abenere umurendio ito abenere taya yamagura ito Kristo twamutangani nyasaye
asime cyane ndeyonse tubwate Kristo na nasama rwaire kero kenda chisabari tokogenda asabana baito asiki family cyaita asabagaka nasabangina tata twatanganira Nyasaye bono mone bokumya nigo twagutanganira Yesu asikira lingana lya maono mambya na ase studio yiga nigo nagutanganira Nyasaye gatogo cyake bipindi baite mambya bono yiga na bibekira sama bokao abatangasa kibone Soko TV kero baitana na sensengima gasi bagakora Kristo na abatanganira Nyasaye kero bakoreta mangana mayasa tekire kero bakoreta chiapali ao Yesu na watanganira Nyasaye barende bonsi kuroma na wikomoke kuro management yonsi paka go ikomoke ase Soko TV Kristo na atanganira Nyasaye tigobone bwa obutangana ase tole ne chinguru cya Nyasaye gitwagate asamanyika Kristo solo mutolito na asabiri amina omoranda chafeti yageta mumanyi ekanisa Happy Church Ministries International Suneka Kenya Nyasaye bimwe ngandago tangane na agatebiri shalom enamba yesimi 0726869188 mbia mona sebonsi abako ngakira kisimi na abako swaso mtandao ko like na ko comment Kenya Nyasaye bimwe nganda atangana asabangi maino aseretara Kristo mutolito amina onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigure emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uburoso w'umuguse magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Uya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa keregendo lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
Wanjitu murigeria bwigeta sengen soko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga anonsia sore mambia bono kwabukire bia nande gwachakire kuyarigania semero bia yeritsko kwabukire bia boigo gwachakire kuyarigania asemero biritwa tebetenga no gwikirania eganga yago asubuguma bwawe igo anonsia sore kero kwigurerio geri nabo kumanyanga chinga kicho kuboka chaikire ni maitaborokiwa mbagenderete kwirana chiskuru chabo asomo tumukomoke chinga kimine chibo igembra niga sine kunyirira chinga kisinde asore niga sine gotwa oigo twatebetenga anonsia sora ibno muibori erende olinde nabana abo naboigo anonsio nyedaracha ya gurega gumwanchito murigeria kosepara tekali gweteka mali baichere para nabagotebya bantase kinyoroga gunga epara geteteri gweteke mambia boni rio nyare gokurinda magimabo yaborokiwa boigo onde bwensi oras chinchire chigore no mwanchito murigeria ritkurigoro narenga iga naroche mwandigeti sana kore nitukori rero no ndiga iga nanengo kwanenga buakire anonsia sore mambia bono igonga anonsia sore nande swasomurubire soko buakire tonyare togusanga tonyare togusasoka utambe togoteba ngatsigeta sengitu gen soko TV morobiri mambia iga tokonyara twasemania twatebania nabego twamanyania ngana riagendete kwene kigwe mambi twara gukwani toje twaswasamaya twakumanyaria gendete kwene kigwa account sheet chia bis Johnson nabega semnyor bito toikasiga set boigo machito murigiria twakumanyinga gwikira boninga na riagendete kwene kigwa twaswa imense itu ya Kenya twaswa boiga chinse chisko twakumanyanga gwikira boningo machito murigiria na riagendete kwene kigwa twateba ngano nyambali bamieta chinse cha Middle East babwato bwo bachinga kimine chigandoro cyari agendete kwene kigwa twateba ngantu babegeta samasabo nyasaye ndo chinagendete kubalenda no enekera to kubakira kisimi ba minto babo jeria kirbo bana baske baso teba barengambia barandosia sebare nando inoro mugoko itunga abaminto babo kirebia abaminto mbali biyandonsia sebare igonga nayo ndonsia soro mwanchito murigeria sebira abantu baminto iri bagendete bagwikirana sibe baganiri gwikirane mambia bono nayo nyare ko gwesabira nyare ko ikaria sota itiko ikarando nyare ko gwikirane ganga yago asobuguma bwawe igonga nanditikana kwarigania somoro biri nsoko bwakire etunyare to gusanga chinga kimne chiga tunyare to kumanyania somtanda ito Facebook noto live nensoko TV YouTube noto live nensoko TV na kunyara ko gusanga na into kwabeke kerengerero kiagoro kwanyara ko tutebye mambia bono nganga kikwabukire aboro kiwa bachira chiskuru chidara chaga gwasiba gwetambia chire chiparambia chire embrane ga saine gotwa nabo gusanga na into mambia bono boigo ase omtanda ito YouTube nabo kwa nabo igo enamba ito studio nigere 0788666663 078 marakabere 6 marga5 nabe na trinere namba yomoire nabo gusanga na into unyare ko gusangana itasigeta sengite mambia bono mwanchito murigeria kolene tiana arigati abali banyare bagoswa asomoro biri nsoko bwakire nyare kingo shout sote banga no shout atamalietabo gosegoteba amalietabe mambia bono nabego gosoma ruwaka rwabo yonga nayo ndonsi sore sangana itwe nderongo chaka na ulio chage tumutangani nsepi nyiroche Charles Ranga Mwalimu Charles Ranga teba kuronyamira mwalimu yomorobirio Rogers nyarikibwa Kiren Soko TV kurwa Amsterdam Netherlands watching live na Kemi Firis Aiden nyariki manyariki kirbo pande Elvis opande umongina mocheche Lamek nya gando chelame kyobuba negatia bane wikande basome bonsi mama Kerut nera oteba good morning from Mama Vidia watching live niko ndani pamoja hadi tamati asante sana ena kumochera oteba good morning en soko nyasayo nganchire narori litsko linde kurwa isebania boda ngoganiria abo funsi bonsi aboroki wa bonsi baboda hira academy emambiengia autebanga babe komokia asama somabo nalio bugima borabe obiyasama tukabusyo auteba boiga takweba babo mwabo kwamboka batsheba ole biombe mwanya bando sobo autebanga atwale mambiengia naligeria Helen atwale emambia engia abego gaigando chena daute bana baski baswaso imeyo morobero musori bwege swaso imeyo morobero Natasha Mkiuti jeria kirbo makori Patromeo Mumanyi na mamake Ruth Masoe basoe bonsi imeyo morobero nigen soko itigaritiko ba mabuna butamba asante sana Jessica Maraute be men soko bwakire kurwa pipeline no arime yo morobero nabago ndoche eno kumochere na daute be men pasta aseke bungo kegos
gekorosia rituko kibwata obosemia obuya. Asante sana igomo pastor Itano Siasore orochinga ekibungo kiago nabiga marandi ago nagendete okonya omwanchi tomurigeria sikogaiga edino linanera oteba good morning kurwa mosobeti tiondeni edina nkwaniria abantu ba mosobeti gago batebingana abo kwanirie ande no kumakuria oteba kurwa Mosaraba town were represented nere Enoku Makoli omosorwegesu atensoko bwakire kirandeni seki omosorwegesu kurwa Nakuru City Salams Club goikaga chuba sobo atebanga watching live na datebe Raitenereyo atebe nsoko neyemo kuna butambe ensoko neyemo teresa kimta atebe wakire bya kurwa Karatina pamoja na bego Patromeo mumanya ateba Innocent na Diana bwakire bya oyo mumanyi na sporoe kurwa Nyasporo kurwa nyonchonoli nyasaye otwancheire twararitko lya rero tigombokie Enoku Mochere musorwegesu nyamoro mugadishu chemani wechire dio jeria kirbo na mashabiki ensoko TV bonsi keria kirbo anonsia sole na ndema biabono kusawa tebinganga kiole kurwa chinsemo chiria chia katal to tebinga kimambia bono kwabokire tonyarende togosuka motwe na bego bana baske basona bagosangana intwe na muranchito murigedio ndebwensi ora chinsemo chiria chia Middle East na bagosangana intwe mambia bono otebinga ngaki kwabokire mambia bono ngaiga dali tokonyarende twaro mungusolia nga mbujole mambia bono kwabokire bya na kumakonera goso abatebanga abasoime my dad Evans Makori Modesta Makori Jeria Kirbo Enoku Mochere Rogers Nyariki Moserwe Swedi vs Kim Charles Ranga John Kibatu Clinton Ondigi Innocent Onyango Musaraba town no akurwanga na otebanga no alime yomorobiro mbaka omwero chinga kichiribo igo manchito mugira na nkoko tebyonye turasangana intwe mambia bono ogenda otumurwa karwa guse ujumbe yago asinambe yetu studio yuera ya monigere 07 88666663 nere namba ito ye studio imambia bono na botebinga kwabokire ni maitaporo kiwambaga sine kwena na chiskuru motumokolio moke bachite tokorokanga half term kulinda sibono kwena barasi chiskuru nande twatebe tugunga bono abalimu bali abanini batebetenga bana mbachite na uniform lakini ngake kabakwira na rende bagate yaba iboli ne inutema banyale bagoche na bayimukie skuru fees rende no nyene nusu ekyale skuru nero niganiri kominyoko mwanchito murigire skuru niganiri gwikiranie mito bya yatetwe ngangwa kana bari chi watchman gusaba bali ba korobolendi wakana bali boigo abalimu bali ba BOM wakana boigo bali ba gukora no nyene no bocheno asichi skuru igonga na bagote mwanchito murigira nyo kwa rumano ge skuru wikira boni ngangi kiri watebi wasi skuru watebi wakane efficiency chiangalende kwanya tuko kumugurira timeting usinkwa gore tichanga chi skuru mwanchito murigira kwenda boko genda kubakuru karo sinamba iti studio na bega sumtanda ito Facebook no to live Nsoko TV koika asensemeria YouTube ogenda usangana ntwe mambi ya bono ndo chen Eunice onkeo kurwa Kisumu autibanga no alime yomirobirio Ensoko bwakire kirandeni sieke omosorwe sote bakurwa Nakuru City Salams Club wikaga chiwa sobo no alime yomirobirio na ndi namba yetu ya studio mwanchito murigeria nabo kunyara go kubeke kerengero kyago ororo egando tibana basi yago tebanga here we are is not good. It's now too much, but also we are praying every minute. God is always with us. Barnabas kibasogari chisemo cha Doha Katal na batebringa binto mbiri buya lakini nengo sabatore na intuko rwa chinseme chi Barnabas nyasaya bega ko naye mambi abona no siasore akotolendere kiera ntoka taite butambe hawatebanga tusome kurwa kitabu ya Saburi isano ibere ikomi ikomi na ibere Saburi isano ibere kebungu gikomi wikigia 12 na kiatebiringa Barnabas kibasokura Doha Qatar ngwakirenya sayingambi ya monaskire gento asokolera subungma buaye atebanga nere nchira butambe na Nsoko TV Diana na Innocent boigo ntobarole by Elder Nathan omoyo no atebanga tomusabere sana manje tomurigira tusabere abantu baito barasinsemo chiya cha Middle East nago tebyanga chisemo cha Qatar Dubai chonsigagu tobasabere nabega teba happy new month soko happy new month soko neyemo ingaitene yatnyatka utumalitskregoro nabega soko bwakire kirandense ke omusorbe sukuro na Nakuru City Salams Club wikaga chuba sobo aigane sensemo ya WhatsApp manjito murigira na nabokubika ekerengero kyage mambi ya bono igando chiboigo
Charles Rwanga, mwalimu Charles Rwanga sensemo ya WhatsApp ndo chali gitaba ntabange gaiga kunyarandigi nko bakwani mwanchito muligiria tunyare to gusanga nabarabwo kolende butambe naro kubolia nganga imogotoka se county ya Kisini, county ya Nyamira mwanchito muligiria county ya Nairobi aronga imogotoka butambe togoteba ningo togotoka nga mchio Nairobi mwanchito muligiria togotoka sensemiria ya Signet tuika sensemiria ya Kisini Nyamira naro watonyora pangiro kora go search igalia no watonyora sesemo ya pang kwanyara ko gusanga na into asomoro beritu bwensoko bwakira nawe gasemero beritu yonsi yegeta sendi geto yensoko TV butambe totebenekero wikire gali kwanyara ko subscribe YouTube channel yaito eri kwanyara go kwego kya nemero beritu nabo igegati ya to gusangaroro weka sensemo ya TikTok dire to kwa live kwanyara ko gusanga na intwe nabego nko begatore mero beritu wa kasense media ya Facebook what follow eri naro kwanyara ko gusanga nabego kwimanya egati ya kokolekana sigeta sendi geto yensoko TV Teresa ke mutagote babwakire bya korwa karatina pamoja no arime yomorobirio nabego ndo chigaiga Paul bosire kurwa sinsemo chiria chia Nyantaro atebanga no arime yomorobirio mpaka Omoerio Lawrence kurwa sinsemo chia Maseno atebanga no arime yomorobirio mpaka Omoerio na igando cha atebanga ntuasiria mwanafunzi yomo ngosabira onyarego nyasanyarega kwa gatachinkoro chine chinga kibine chiga na ndabo bole mwikiagara gosirio moroki wase skuru negente kongsana kolento gosabira no ni amate yaye nyasaya bena baro bichinga kibine chigo manjito muligiria igabantu ba Maseno mwensi no to babegetase amasabe mambi yabono ndochena kumakoli atebanga babaso ime yomorobirio tatu mwabo makori mamo mwabo Modesta makori Jeria Kerbo ena kumochere Rogers Nyarikyo musori begesu Ediva Yeskimu nabego Charles Rwanga negati yabande Benjamin Nyaboro ateba bwakire bya kurwa Netherlands atebanga makwani yae achiere omongino yo kurwanga Peace Linet nabego mwana yo kurwanga Gleison omroye nabatebirigo negati abari bagendete utuma ujumbe cyabase nabaiti studio manchito muligiria naye nabokubeka ekerengero kyagorro etunyare togusanga naye Patromeo mumanyi nanda utebagaiga Diana na Diana oyo na Innocent oyo mumanyi na Sporo ekuro yanchiro nya sayo twanchire twarole litsuko litsuko lya rero tigaimbokie eno kumochero musorbige swaso ime yo murobirio nabigondo chigati abanda utebanga Mogadishu Nyamori chairman wech radio nabega mashabiki onsi musorbe sunera uteba kurwana kuruno arime yechinseme chena kumakori kora musaraba well represented na kumakori tokwani gaiga kuri no manchito muligeria nande ntaite turagenda silingana ile itolirira buliri tuko ya rero tunyare tugusanga botambe togotebanga igo tugusanga twanyara tugosegetana seta sengeito yensoko TV na bokonyara ko gwakesimi itondo chomo direct itolibekira sembeo ontabiri ngolibekire tunyari tugusanga kulende ekero nali sangire naye nabo gwakesimi asina be yetu studio nyari ko gusanga litukuri ali gotebanga omuntu utabwatie kerenga kende gyonsi nabakominyoka chimbero aikase ataikere agende kolende nandasire ngira ore romanchito muligeria omuntu utabwatie kerenga kende gyonsi nabakominyoka chimbero mondo tawati kerenga kende gyonsi nabakominyoka chimbero aike asa atakeire agende kolende na inde asire ndirore lyo moerio omuntu tawati kerenga kende gyonsi nabakominyoka chimbero aika asa atakeire agende kolende na inde asire Gino lingana litolira bomwanchito muligiria timaitikerenga kelingana lile tukulialo nabo kunyara ko gwake namba ya itu studio otetebinganga kilingana ligo kwana nando muntu yotabwatie kerenga kende gyonsi okominyoka chimbero bako ikasa atakeira agende kolinde na inde onyara kagusira ninkiringana lile tuline ligo kwanira nabo gwakase namba ya itu studio ya 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoeri onyara ko gusanga na inche asena meyeto ye studio nsoko bwakire kamati magire bwakire Diana bwakire bya kamati yane yeso nyanje ile mambie ngiya ali tukeli tugwaka ngambia mono manya umuntu abaraira batu abege tabikire ngabaka tere tubana batakola
Mbana wakora. Wana toko bakuminga kintu bago tongaimera uminyo kanganje no miyanje no lianje no lyo maeli oye ikenga kya kitia bora kelia totebe. Yana koni. Asante sana. Igabara ibonsi batuwali kirenga. Batuwali kirenga. Amakora kwanza. Twanabora tuwale kirenga lakini toge isane bana inchi bao kyagara na uwali bako begetabu na ene boraga ni mambio irane bako bekororo. Na maini. Kirenga kana na tikatobwa tinyasaye atokwegena. Asante sana. Maybe asabara yone na roroche bwate kirenga kiraboniga. Talibon. Sawa kamati, asante sana. Eren soko bwakire. Ensoko bwakire. Grand Dennis. Inchomo nyene. Ngati mwabokira abudi. Twabokire bya sana. Corona kuru twabokire. Lero lire ndika turumiete. Lero tekali gotwa. Ngaki abantu bonse babokira abo. Abantu babogeta igando chike batingo smile yale korwali. Ibona ali muzunero goto. Nko sunande nangoja ino akiretali. Nere muzunero goto mutebye bundi ya mukwanetie. Urende bono na inje mote ya pimesuti. Mubuli ngo itura yebeke gochi. Sawa. Ndoje na botura agana no nyenso bodi. Kabisa. Ilitanga ninkuira nelia ngora. Asante. Na iweto no sireti kasi ni yakupora sana. Asante. Nyasaye tigabale michinga kichichiyo kendo. Asante sana. Bono lingane lirira bunche nkurira ngani mu abana siasa. Abana siasa umete nabo bakominyo kuika lakini liria nyorire egento keria tagete. Umanya kogenda umanya gusira pi motariko morora. Njiringane lindarire ngani abana siasa. Ya nabo bakominyoka batabuga tikirenga kende gyonse. Na inturende kiro mwali utumira umanya gusira pi. Na inturende to wake kura ntundo batekerenga. Nonya ni ntwe mono abana nje bali bagwake kura. Mbale bakonyara bo bwatekerenga nande mbarokonyara batabuga tekerenga. Ya. Lakini bono bona intwa abana nje bona etakire tutwale kerenga. Onye nguchia nande muntu na chene besa kukungaina tanya kugonjora. Ya. Asante sana. Ali tukoli ya bangwane libonsi pi. Na mashabiki onsi pia bo kaso imeyomoroberio. Asante sana. Haya. Manchito moligiria kwa igure mna Grand Dennis ya tebirenga bonspi. Mosoe asomorobirio nanda utebangaringana irito lirabuliritsukuri rero omuntu tabwatie kirenga kindi gyonsi nabakuminyoka chimbero aikasata keiragende kolende na inde asire manjito molire tumetinga ngakinero tabwate kirenga rendo kanyara gukuminyoka chimbere icho ogasira gatkero gwasire tenga gwaya koira na maiga webolie nganki gwatagete nabakogenda gusangana into ase namba yetu studio 0788666663 nere namba yetu ye studio ose 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yomoero mbali bakantanyara ginko bwata nambi quality 52 na 20 na banando kunyara ko gwaka etunyare togusanga tugende togusangana ase namba yetu studio abiga sumta na ito Facebook ko manjito molina otebingana auto live emambi ya bono na kunyara ko gusangana intwe aigando che ujume nchiroro ndara chisoma nande mayekwira na kubwate simi ate bakora kasarani maji mazuri mbaka seito maji mazuri ya nyamache oyonere Alex Ogeto engiti mbabwate tebu ya Diana amone familia ne Edamora amona abana Joy Adrian na Nolan ene aito otambe asante sana nikatia bali bagendete utuma ujumbe yabo kulinde ujumbe na ragaiga yomo pastor aliotebanga Pastor Thomas Nyambeta pamoja na abanomongoe abana bae als Nyaboke tuko hadi tamati mwisho. Asante sana dara soma nande ibero oyo mtom director on tetugani kwendo mutumoko nabegola mekoma libago teba bluetooth senior kuromarani watch following Jeria Kerbonera rotebanga kurwa ngombo manamba Byron Kingdom Jeria Kerbonera tebye romtebye ngakikorwa chinseme cha Byron Kingdom wore mambia bono kwabokire bya Jeria bana basiera tutebinga tunyare to komubekase amasaba abantu bari bonsi
ndoche message ya jeria ya mbrandara yerigi gaigo manchito murgeria nyare na ndegi nko yesoma buya tumayenga jeria kirbogo ikraboniga ngayal nane akyaute bangote banga kurwangumbo manamba Biden Kingdom Weekend Soccer TV safe travels back to school to my children mazdiga na baiseke basuguta girls na McDotak na bana bonsi abaroke bonsi aute banga be boarding omobera bainde bonsi nandi nyasanya rega kubekia siskuro rineti yarona aute ba watching from Wekeranyo Nyamira na baigondo chige gaute bo muserwege su aso imeyomoroberio mpaka omoire aute ba kuweka mawe ni kuweka huino mtojeria kirwa. Asante sana Manchito Murgeria tokwenda somo tumokoma chinga kinkeigo saseta ikeyemo tunyare tukwirana tunyare tukomanyari agendete kwene kiwa kurase binyoro beto chiabisi na wika ase serikali nene ili tunyare tukomanyigonga kunyare tukwirana tugende kwemanya na gusangamo. Eje Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho murigari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru arigo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Jito murigeria to soira sentunde ya kabere sto kumanya mayabu na gendete gwateka kurwa chingongo au eminence coince ya Kenya kone botambe to gochakane county ya Kisii county ya Mira na begali agendete kone kiwa sense ito twanyara to kumanya kone to gochakabene kurwa se county ya Nairobi nigo mobaro sibense ya Irani nense ya Kenya Ali Grompoa atebire segi agendete imense ya Irani gatiyense yaye yobo iborwa nechinse cha Israel na America nigo yari intro bwoba kira ruro gusaba kogosika kweli chiko lyo koganya lire egati chinse chirobo ikobwense bwegoniga enekiriense ya Kenya bunense ya Kenya sengencho terikorwa obokonyi bonde bonsi wechisegi ochiasese ya America igonga terigo chigoswana no manchito murgiria no roboti rwabetero kwarigani wano musakitoli net nyambane toraranyora senchira ya bene cross studio ya kabira. And what makes this betrayal even more bitter is this. This attack occurred precisely at a time when the Islamic Republic of Iran was actively and genuinely engaged in a diplomatic process with the United States. Gukwana nabariki ba amangana amaya kurwa ase chobisi chiense ya Iran ensemo ya Westlands omocho Nairobi no balozi bwense ya Iran Dr. Hali Golamba ase aene kribuna ense ya Iran terigo chiagwa kana egesiomba asense ya Kenya ase ngencho tiye bwateraneti asobosagani bwense ya Iran. Our missiles will not reach to the Kenyan territory. This is good news because you know, our government has deliberately, in order to show its intention, of peaceful intention to the world, that this missile's capacity is only for defensive purposes. They have intentionally limited the range of missiles to maximum 2,000 kilometers, only for defensive purposes. And no, we absolutely, I don't think that we will, because you know, the great people and the government of Kenya, we have had long historical friendly amicable relations, and we do our best to preserve that relation. Enkwana ya balozi alini goya chire amatukabere maega yense ya Amerika na Israel kubwaterana gusaga na ense ya Iran na kumuita omurai bwense yo hamene hayatola sekeri bagoteba nigo abwato bugambi bwege kuba engana ali amereri na goteba nigere mamincha yeri chikorikora chinse cheisko. This is not merely an act of aggression. It is a flagrant violation of Article 2(4) of the Charter of the United Nations and a grave threat to international peace and security. The timing of this attack reveals the moral bankruptcy of the aggressors to strike during Ramadan, a month of peace, reflection, and prayer, and on the eve of Nowruz, when Iranian families prepare to welcome a new year, demonstrates that the United States and the Zionist regime respect no sanctity, no law, and no human value.
omubalozi oibono omochirie chinse chia America na Israel na goteba ense ya Iran terigochia gukira goika echikwirwanirira ase omorero oyo ense ya America na Israel bogetie. We entered negotiations in good faith, not because we trusted them, but to prove the righteousness of the Iranian nation and to leave no pretext for aggression. And how were we answered? With bombs, with missiles, and with the blood of our leader. This is the true nature of the United States and its unfaithful child, the Zionist regime. They speak of diplomacy while they plan murder. To the United States and the Israeli regime, I say, you shall bear full and direct responsibility for all ensuing consequences. You have opened a door that you cannot close. Nonya nabo nigo aruro kuboria gochia ase abarai bechinse cheisiko bakorigereria oborendi kubwatera engane ikoboko na kwena kia teri gochia kwena kiwa ase chinse chinde. Today it is Iran, tomorrow it could be any of you. To the United Nations Security Council, I demand, convene immediately, take binding action, halt this aggression, uphold your own charter before it becomes a worthless document. And to my people, the noble, resilient, and proud people of Iran, I say our leader has fallen, but our leadership lives on. Our path is clear, our cause is just, and our response will be firm, decisive, and one that will make the aggressors regret the day they dared to strike and land of Cyrus and the heirs of Imam Hussein alayhi salam. Gorpoteria en Soko TV, erietariane Linet Nyambane. Mwanjito murigeria boigo nigo murai wense amochirio busaga ni bwichinse cha Waarabu satebirense ya Kenya nigeganiti chinkwana chomorembe chibe chikoenekiwa. Manjito murigeria tugusuka mutwe na gusukase county yetu ya Kisii ni ya mateye moya nyagusira mesha kunyango kurwase kinyoro kia smiti kegotoka nyachekia nsemu yebunge ya babasi county ya Kisii yasokire na gutuguterare chinkwana ico cyabere ase mitandao buno mwanchobo nigasiriti obuguma bwaye gweterase chingo manyorete asokorenda kiburaburu asomusangirikano bwabarayibalia bakwamereria serikali asetaro ya matukata tuyimiyorogongo rwagusiye mwanjito murigeria no roboti rwabetero kwarigano no musake ito wikiri forengo turaronyora kurwase street ya kabiri magega yechinkuma gutari gwase mitandao iguru yo gusera ko musacho yomo asireta mesha konyango yo kurwase kinyoro kya simiti kegotoka ase wode nyachikia nsemu yabunge ya babasi county ya Kisii abo asaba kwandwe mitandao babere bagatubabuna nigo aitetwa sogo turbanimo sangirekano yabaraye bali bakoyamerera serikali eikiaita bono nigo enka amana abamatabaye besokiri eliko tuguterare chinkumechyo abo asaba tebirabuna omwanchu obo nigo asirite bugima bwa yasenya gitari ya ram wetera asomo chando yo ochete gwetera asokorusigwa elina bobem ngane ye buraburwe konya wetana na ase siasa ire bono iga ngamesa kanwa lenge simatiangi alenge taoni mesaka muna matiangi agoje taoni mesaka ninga igale aitwe of P4 mangana ayo amatiangi ataramanya gusengo chale taoni endeli ine linaria chagete kumocha kanga gaiga kuruga ngagaiga nana baeresire akarua agachakwana nyagitari mangana mesaka abuburaburu ejiteyo ndutweke twanegeti ase mesaka nyo retoba kun korua nsemo yeri no so munyagitari omurusiti kwani abaye family na bana ko batebya iga mesaka ominto ntunto manyi to korwa kwa eno muchando bwirino iro riita mesaka Ako kwana nabarari mu basolero asenka yaye nyagusirabwo asemirubiri ko mwenyegenderete nigaba matabu bagikire chinkwane cyo kiyaga siasa nagatubabuna telebu yako yengusenke yugendeta komolero omwanchobo ase siasa chobolimo abana banyasaye aki Yesu omonene mangana siasa babu atenga yaya ngamesa kakane simatiangi agachigoiteruo ntuna abantu togote nasinda go gitwara niringa nali omonene
Kakinto liko ngainereria sobo sibuo monene. Iga abantu baminto bari mwakira iga amate yaito abasani amo nabairi n'abantu baminto abajira kurwa media nabo twari kubamanyia kene kinyasaye kene familia n'abantu bamwegene to monene nga meshaka emochando ye igasira singinjiri no maga yoko yetarre nyagitari ya ramo elioko unenkia yagenderete kero nyagusira rete twase nyagitari iyo umunyagitari uyo renge ko mubokoreri nigo aherera so bwasio kuna batebabuna nyagusira tabwate ngoma chinde chionsi jogwakwa Ngoko Ram, une medical officer. On Thursday evening, umurele na ochete okolo kumesha kwenyando 42 years old male. Ajidene shida yoko bimba asebigoti ne chimboto. Kero toire historia ye konyoro usiriwe erino korwa different facility. Kera achete bono mambia enda na achete komore sengenja admete tuko medical officer sotokola chiwodron koro saa 2 mpaka saa 11. Kera twaba muri review ase ward tukanyora bwata amaira yachete sengenjo okorosu korweri erino ria ruseti gobe one a process ye a dentist eje umurusia amaira. But by the third time umuriro yagoja konyora complications chance recover konyora amaira otore ndo ko sepsis konyora yanda chire slants yanda chire buchoso akanyara koleta complications yecho wono akabakowa gakobarwa lakini konyora embeo yansi koyana konyora kwa beiro gokon esengenjo kubimba kolia batia maira konyora rusiri urimo na the following day one yarenge Saturday and rete na dentist ngoche yarenge komoro but unfortunately by Managova esengenjo konyora anyorira oboroiro bokoro kuseptisimia akanyara gokwe esengenje complication yerino ria anyareta ko bagakorusibu muroira asta yakire history yo kunano muroiro monyena toete nerina anyareta ko bagakorusibu ase clinic Onyenke yo nege bwato koboria gochia ase serikali ya county ya Kisii insi oburaibo mugaba na Simbarati uyonya gusira renge okorere mirimo kubasira ase miroverio yoko mwenyo mwanchobo nabo igo kuyerigereria enke yo yatigire magega gwetera aso kubasemia abana baye narego tawchumbe go chiaso mugambi mesa kamunasira otigira abana barabake omwana mokepini omwana monene gale grade 9 nabo twalgo saba mune family onya gokonya kunde kware ngororo kakyali gichinjira tokonye asinginja abana bamesha kana bari gusemba kine batako babantu bono nigo yatigire asaba tumekibe mitandao ya kerero gwetanga kurwa asogotalia chinkuma chobolimo nako yenke iyo ya nyagusira maskani yoko maeneo mwanchobo asomorembe inkuripotera Nsoko TV koronya cheki ensemo ya bunge ya Basie County ya Kisii Eretoriane Weekly Orenge Mwanji tumurigiria tugusika mutwe na wikase county ya Nyamira nigo mu accountant kurwase ward ya township Nyamira Jeremiah Nyakunde mumanyi hamochirio muraibu aburaibu county eyo ya Nyamira asekiria gotebanga nigo chiduka chigo siekwa chinsa 12 cha maragoba asatebirenga nigo chipara chire chimbe na boigo nigo chitabwati gitaya chiria abamenyi be chinseme chobanyara baranyare bagutumika noye nase oboncholia bwabo mwanchito murigeno nabo turabetero kwariganwa no makisakito Steven Nyarikembonde turaranyora kura studio ya kabiri Omwaki chisabu korwase ward ya township ime ya Nyamira Samarita Jeremiah Nyakundi mumanyi noyu wangu mono wesokya na komochia burai bwa Nyamira hasekeria kweranga botabo wechitaya chirichi komoreka ngakia botuko na kwagerere town ya Nyamira abonjolia gosieka obonjole bwabo chinsa 12 cha maragoba Jeremiah Nyakundi mumanyi kobolinde kirokyo wa MCA township ward ekero tokotema koligereria ward ya ito ama ene bolige biashara biko sie kusa 12 omo MCA ito twamochore chitamu ibere for 10 years akie nono mondo leo kale mere molende akie miaka 10 tangota koreti unango bone okuru kunate ensera betese omonda kole biashara biaye no bolemu lakini bono gakitora arimie town saa 12 ono ndo gakyo mugambi ngitwa kwachoro tochiko tokonya twagosa birenga kiyo tigariti ensi nimetinyo tigati mesi nyuma ndara kurusia obisi tafadhali tokolere mirime kororeka ase town ito kana otobwate municipality lakini bono municipality engo konye bwati anyebe controls so that ekatokolere mirimo ne otobwende kotokolera nonyene katokolige chipara chito drainage go chisaregete okwana lero nigo mumanyi agendere gokwanranga county ya Nyamira eyuere ase ward ya township nigeta bwati chipara chingia boikiranu egento gekworokia ebichembe ye county gochiase bari bakoyetarera
abantu baminto bonega we are heading to elections tubwate less than a year tuchake on serious campaigns na inde abantu ba township bono mwanchora bune nyapara yaino nchengo baligereria mangana ino na kebinto bigenderete town yaito eke tokotema kuligereria our township ward igotwiranete maega asa tambe sana abo abarayi baritochorte nabo bantu gotokonya kuligereria ebinto binde binge no bono toligereria chipara ntobwate inda tuwanza kubara chipara na tetego chimande ga igasa ko kubombangie dispensary eto tobwate township ward eto bwa toka limne bwate gokonya abantu baminto para teyo nyasaye bolige para ora isoko gendororo omonta akwere nchera because tokonya go kanone pigipigi ororo no mwishimi woto chore tabia kata kona ne gari ya mbaka ikeri dispensary eyi bantu mbabwate sibago no muntu bataka gari kaye igaho gatigera para nyito bwate no musani astayo go chigokabeka iga abantu baminto chinga keji to bwate chinsinyi to ikasobo chore chaka koligere lina na ki muntu kimogo chigochoro go chikobakonya kubatekana ne kaunti ya Nyamira gotarwa kirego kende yonsi kyobo wasiri gosobo konyi bomo waziri ase ebitabo bene bye kaunti ya Nyamira goji ase ward ya township ni go mumanyi asabirenga nerebiya asobo bagibwe keki boigo ward ya township yare ko bage ko bekwekerenga nakwene kinga boigo habasaye ngurigeri ubaremeremo gatigati yo mochi yo Nyamira toisa kuligereria mangana employment opportunities ase ward yaito ndobwati monto none chief executive officer from our township ward aseki mburi nega siyo yo mu MC totomete abwante goturwanirira ega bago ikaranza in an executive meeting no mu governor ngole ndo goturwanirira na township ward onye ndobwati none ne chief executive officer ora devana abantu bane ba township igonta gete na nje nkolege ndogete nkole 1 2 3 none libagalia abantu none abantu bakancho nturara romo MC otegera gote nona sama tanga tebana ki ekenyoreke kia bomondo ekenyoreke kia sekete na sekete kenyoro kia gesore nindi gete mwana gete na mwana gete iga nkiura te yabantu so we need kuligereria oborai to choro oborai oboroboronge no muntu ore tayari kubaruanira ndine so kiri mu muromo gusuka bisa na ndende tayari kuligereria meremo yaino ayamana accountant kisabu jeno nimbe bangire bintu bino kabisa abantu bamindo ikamwenjo yo bogambyo Steven Nyarikemone Ensoko TV Township County ya Nyamira. Tigaritase county ya Kisii magaye kyomegia peya East Africa gochakyo morobiri bogo semia balimi goro yo komanya kwembusuro chibwenete gosime kwa mono chiria chechibando chitarikie 15 ibero mutinyo eta nabigo kobanekia ebiegwa litukuri goro nigabale mikuru asorogongo rwa gusiba nyolete libagalinde gosegeto igoro ya mamiranyo yo gosegeto igoro yo bosime kibwembusuro asibarachikora embusure yikuru aseduke masomo chobosongo nabegokonyora ebiegwa mwanjito mulgena robaturo betro kwariganwa no musakeito Petwell turaronyora kuru ase studio ito ya kabere iga rere torega sauri to wate promotion promotion ekoro kubuna decal mafanikio shambani ene promotion ni yitu arete iro moremi ase ange asare so that anyore chance yoko ebuera ebiegwa au nabo igona indengo koratore gento tukorka sensitization abaremi bamanya ekera bakogora chimbegu ase chiduka bamanya buna chimbegu bagorire nigo chire genuine nchiri chio borimo program eje ne yo moremi kagendera seduka ogorire packet yege tumagia DK kendegions niga koire eketumakeria scratch code ya Kefis after scratch record area Kefis atome record area ase nambe korokwa 1393 yani ayemo isato kianda isato alafu after atomire ngonyorare chi message ibere message ntanga nige komotebuna egetumagora nigo kere genuine osengere genuine alafu message ya kabere agotebe gubuna osoira ase eke minano gose ase competition yogo chako ebwera chizawadi plus Isuzu pickup ase promotion yeto bwata sai promotion yenigo ya chagete chitariki 17 omotienio February alafu nigekoera omotienio okane chitariki 30 gose 30th of April asengenjo yokonyorio muremi ito ngana abwenete kogora chimbego chetu cha DK osede cap asengenjo chimbego echiga etogochirosia no borosi bwa igoro mono bwenga kieyeiga
kubwatekana ng'ari ire rieito rigenderete gonchororia engaki ase engaki ase egesongo tokoruga climate change gose egeswahili twateba ng'a tabia inchi bono ase eng'encho ense ya osere ire riaonchoreirie intwe una baya East Africa igotokora chimusuro chikogenda nerire una rikogenda igo nyamache akoba mange ase riroba embusuri na bekogenda ng'orake so kwama kerabera makemono ari mugondo igekwama bwango mono egere yakonya omuremi asoko rigesarire bwango naenda tari konyora asara mwaigorende chimbegu cheito igo chichinchugire mono ase eng'encho komokonya omuremi baigo chimbusuro nchiro chiaretirwe chigokonya omuremi gwetera ensemo yetugo ntobwate nabono DK 7500 yiga nabokoroseri chombe endageri tokoroka silage ngaigo gekwama buya naende bwate protein content ire igoro igorende togotebia barimi baito bayegoro sobonge boigo mugusi na boigo sobogweni bwanya gitari ngotebe bari ng'ato basokori bokuma borabwo bono ase bari batari kori bokuma borabwo twabaretere ya DK 7500 ase eng'encho bokuma obwamo yore osemachori bakoboroka ose yelo egera bomokonye ase okoirania manjito murigiria tugusuka mutweni gori tukori igore kiombe kyo gusangiririe bango ensengima ya kere getwarite gikaro kia bene meyo mucho bosongo herigo semia igoro ye chinchira chingia usichinchira baranyari bagusangiria ebangeyo batari guchandana na bari bagusangiria ebangeyo asibatebete bunamba bwate chinchira chinya chugo cha kwene kya bunango sangirirwe asentra ya bene machito murigiria no robotru abetru kwarigana no musakito Caroline tranyora kura sisterity ya kabiri. So we had today to get more of their responses, tell them of the plans that we have for them, what we have organized for them, and some of these plans is that we have come up with very many simplified solutions that are available for our taxpayers to be able to make it easier for them to pay taxes. They also told us feedback about the challenges they have for payment of taxes, and all this we took together so that we can be able to make sure that we make it easier for them to comply and pay tax into the future. So it was a very good engagement, and one of the key things they've told us is to make sure that we change and offer them services. So we change the way we handle our matters from the enforcement side to the making sure that we offer services to them. And that is the line we are taking. So the 3.2 million is the taxpayers who are registered in this region, the Western region, the 3.2 million. In fact, other than Nairobi, Western region has got the next highest number of registered taxpayers in this region. And these taxpayers, we believe if we support them, they will come faster than us enforcing. You know, enforcement also depends on the number of people you have. We've received KRA commissioners, and we are happy there are a number of things that they've assured us that they intend to do, which will make our remittances of taxes and giving our annual returns to be a little bit easier. One of the facts that the commissioner mentioned, the e-teams did not capture all expenses of schools. Mostly I'm talking of schools because I'm from that field in 2025. So they're going to look into that, on how that balance is going to be engaged. However, there are some terminologies they use that will allow them to change, like from KRA to KRS for service, from enforcement to talking to people, because the word enforcement really makes people fear. Talking of compliance, let them say, I am a kujitegemea commissioner instead of a compliance commissioner. Those terminologies usually make people fear, and they see KRA as an enemy instead of seeing them as a friend. People are very happy about this because contractors are now relieved that we are going to be waived, or we are going to be cross-examined. Why are you not paying your KRA or VAT money? So today we appreciate the Commissioner for KRA, and we appreciate the coming to Kisii. We request him to be going all around such that people can get civic to know KRA is not an enemy, KRA is not an askari, KRA is our rights as Kenyans to pay, but let's also advise these senior people who are evading from paying tax, like governors. They are correcting even from civil servants. They are not even paying. Abega serikali ene gwetera somo nogirio ya Isaac Mwaura ya ruro kuboria gucia sabasai
wesokia asobonge Wanjito Mulgeria kagite na sira keigo korentigangira na igora sorobot na gosoma igoro yomro nogeribwe serikali enene miense Isaac Mwaura omochiri abantu bali bakoraria mangana yobolimo kubwatikana nogo kwa koyo kabiro mu bunge we constituency ye Murwa Dikiri Johana Ngeno hujosireti ugumabwae hamo n'abantu batano asaya mochirie angimono bali bakwameria serikali na goteba buna chinkuma bakurwa nicho bolimo Wanjito Mulgeria turanyoro robot urukura studio ya kabere kinyatogoskamatu. At the same time, it's also very important to state that once again we mourn the death of the Honorable Johana Ngeno, who really was a great Kenyan. I was privileged personally to serve with him in the 11th and 12th Parliament. And also he was a personal family friend, my family and I. So we are sad to see this happening. And further to it is to really call out those who are trying to milk political capital out of this tragedy and, furthering narratives that are neither here nor there. I think for anyone who is in their right mind and who deserves to be a leader, you are supposed to allow your family, to mourn when one of them is, if you lose somebody, let the family mourn. You cannot just use that opportunity. And especially members of the opposition in casting aspersions and making wild allegations that are unsubstantiated. I think that is totally unacceptable, and dramatizing everything just to make, and to settle political scores. I think that is totally unacceptable. And so, to the family and friends and relatives of Honorable Johana Ngeno, and also the other Kenyans, who lost their lives, we send our most sincere condolences. And yesterday we were there at Lee Funeral Home to receive the remains of their bodies, together with many other leaders. And it's quite sad to see that what has happened and the many families that have been affected. The pilot, the photographer, all of the people who are involved, in this, we really want to send our most sincere, condolences, and including the family of Johana Ngeno, and Naya, and the two little children. It's really, really unfortunate that we are seeing. Abolirie abasaye wesokia sobonge na kweli kiabuna ba kichikura sobonga saya tebire nerine kirenga yokolikia ba Kenya wetania chibilioni 5.2 hase atebetebna nigo bakageire koba abasaye abo nigo bakabagire koba hekerengo kiemeronge 5 na ibere abwasa aboli banyari bagwesokia sobonge na kweli kia unaba kichikura. This is also very important, and especially for our Gen Zs, to reiterate what the IEBC has said. We want to register over 6 million Kenyans. And this is very, very important, so that 70% of this being the youth. The government is very key in ensuring that we provide the requisite resources to the IEBC. And we are happy that recently, of course, the elections that were done by the IEBC, the by-elections, were successful. And we congratulate the UDA party for sweeping through, the ruling party. That is a clear testament that people have confidence in the government. That when you see, the government, the ruling party winning all of the 4 seats, and then we hear the people in the opposition saying, oh no, these kind of things. The best way to know what people are thinking is the results of the elections. All those other things are shenanigans. So really, that is a very good thing, and we congratulate, the people of Isiolo, and also Bere for giving us the Mapacha, the twins, in the Evurorian Muminje. That is really, really wonderful. And if anyone is doubting, you can shout out here and hold huge public rallies, but the truth of the matter is, what matters is at the ballot. It's how many people show up, and then we move on. So if really truly you are strong as you do, then prove it in the ballot. And that we are ready as a government to ensure free and fair and transparent elections, because we are confident that Kenyans are
iria tosangire gatiaria twabwate ni gatia mangi twabwate kwa ntonyare tuko yachuta na kumanye gatiaria agendete kwenekiwa korende ndarasome gatie cyujumbe tigana mwarigani yo mito Innocent Onyango nande aragukwanye mabia bona wanchumuligereria ndonsi ya sole sema mbia bona ngo kwani ngaitongo mochochi ndochi chitekana na isano maiga ichise kumiribere chabona mambi chitigalite isano chibense ya moya bona mambi Diana ebara yabenko ngwake keroro chabasigari bakora operation bali para chigali chigo chana chitatwara mamochochi gotiga bante stage explanation yake batia tabange saini gokora ngongale form saini form yoro che nochukwe saini ngendete ko consult mu wakili one na motebinga no mu wakili one ngo consult egere maego manyanga ngo ye saini ndenga kyogendrete biande koro last week naikire pole asante asalia abanyorete bune amate asimu asireti bamwabumino nande no mosani oliyo go mwarengenere se university abasongo bata double tragedy chinga kichindo konyora nk'ibintu byabere bikongusana lakini to kwanjira ngasai na batemero biri to kwa na Barnabas this morning and having a Innocent Mbuya tole kurende ebinte bikuna gwateka samara igoro aseliro baliense tole nigo bikoreto motengecho no enjeri ateba mbiyari rero mbara iguri ogirinde ryonse abanonya bagochariri bakogenda Christmas yako bagantu ngari bacha boki bakugorerwe steel wire bagorerwe kibiriti mukibatinero bahoragati ibintu biringa bigoro kubona kibaruti anya gakobuga igagatotina ni twasoka chiploti kane missile lakini ni nyasaye nalende tabantu bae Diana keroro gongorore nyenche kamineju gende yoga turate nyasaye no kulinda abantu bae nyasaye re nabarende mwembo no barende igonga announce asibare tukubasabira tore na ruchumura ibwense nabwo ategetoro botiri tukuri igoro asakorekana komochia kelikegendrete na mono akarorekana gukwanira nga chinse chirichia Middle East bono chiran safe wochia saba Kenya na ndakarorekana komochia ese gibali bageroro babwateniri oro boigona roche omobalozi kairite ngwa koromugano uyu okurugunga Ali Glampa igale omobalozi bwense ya Irani imeyense ya Kenya nera nabwo tugeto robotiri wa elite kuligoro agatebanga ense ya Kenya tego chikoba yekonyoro mochando kurwase ese giri agendrete chinsemo chirichia Middle East asana mona kwanire tegenta betenkilinga oise kuligere libuya ntuntuli directly engaged na partners band bonsi bagendete ese giri kurende goikira bono iga Diana ubu tukubwigoro chi company chiri chinene chikorosi amabuta usichigo sibya mabuta tigatatebe chigo sibya ke kwara mabuta tali korosigwa igara samagena setinta nchakorekana buna andega na rumu ntakubuli guliboli chiabete bombs kirakora chiko bomb Qatar kwanyore chinde Saudi Arabia ikiwanda kie egas ngiabete bombs direct impact yeresese giye liboniga neliwatebanga 60% to 50% ya chiriza vachia mafuta aliago cha sense chinse chionsipi ya chikomenta legally igonga no ni chigasinga mende chiro legally o chimeli corridor nere lichigwetera iri nyancha nese giye bwate ripple effect gekero mugusio minto togendeta gotebinga ninki kegendeta sense melia nilitotete ngomanye esegie liegendete sense melia nigegendete koreta igende ikuru kwa uchumi ngoko nyere na Afrika bange bachire chinse mu chia Middle East no bakale korosi umugati obo bayo tumbago chaga igo tugusabira 40,000 more than bali 40,000 mbali bayitetese ebitabo bya serikali lakini umanye ji agent ngo etikira abantu chia bayira bakanonye nese abaganda bali bagwetigwa bagenda lakini nete tubasabira Innocent chinga kibine chiganya saya barendo metinya saya ukurenda abantu bae na andonsi naro chengo tumeru bari chi message yali sesi miba manyanga asegete taliagia igonga na inu abana baminto mobalati chinga kibine chiga mwanchumbuliga litogendo mutima ko tokoira na toso ase chigazeti
Egi n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutuligisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'umugusi bwegekirwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi. Wetro murobiryo bwigekoro gyeito. Hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabangi nabanyika. Iligo kwanero kwebo jia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Yegoro yeito imeye Ensoko. Aye Ensoko. Yegoro yeito imeye Ensoko. Aye Ensoko. Ibiengia ya kire ngumanga bunalero. Aye Ensoko. Ine nuganete betri oratumya segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho muri Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV igiyatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana eyini simbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile chukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro buri bubari minobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi Uya kegimo mwancho muligereri Yensoko TV cyabeire ense ya monich tekaisano na ibere nande bono togoso asense mu yekigazeti kurende totaragenda se kigazeti igontageteli tangani turanyara kabatogoteba marieta ito intunga kitokuru kunchenkuru ku Innocent Onyango Mencho manjito muligeri yankuru kwa Diana ndem Bwana njenguru kutyo yaiteba abakwanirya asa muri mwensi mbiya muri nabo bako ni muligereri muligereri no muntu nganjete abayinde Innocent inko wacho yali bagakwane ikasenga getinga kera nateba ncheli italiana ngora nitinae gato expert for 2 weeks ache no muiboli ne liruba lirikire umuiboli na igetamu kamoseli ditukondiro muiboli ache ta mokamanya kurwororo mokamotebi ngagenda achigoja mate nanya korora gento bunekyo gakoronyo muiboli ochire kangamwe amotegererete Wanchumuligereri kwegure chweya no arega igasema mbia wana chweya mbiyule biyande akyogendret ande biyapi kwateba ngo muiboli agachagarake agachaga mukamuboli kainde okay kairana lakini mutake mambi na bongo mutebia chichi tutake ngonya kusawa nini mugo decide ka okay wanchumuligereri asoko bako kwane gombwate gazeti ya The Standard yasema mbia bono einerere ekorukunge front page gose page ya busio ne eya magego mwancho muligereri nere ya sema mbia bono egera tukumanyi naraliale ase chigazeti Diane gazeti yao neraliye Manche gazeti ya The Daily Nation manjito muligereri na berego ninchigo kumanyanga nkyo kwanera chweya no bwate gazeti ya sema mbia bono gazeti ne korukwanga testa na wando cha goteba gali gati deal a lifeline or a landmine for Sifuna camp kororanga hata ituko karibisha timu ya Sifuna echo wako mupira moina United opposition igo watebirenga litangani watebirenga rigade ne ekwende deal ya enere
tata kora gusine landmine kwa iroka guse landmine guse liveline goto chako mwancho muligereri ase chigazeti echi umugano omonene orase gazeti ya The Standard bakari gukwanere igoro yekyombe kya Adan gose company ya Adan bateba nande yakongontire company ya Dan nande yakongontire mugano urega bwo mwancho muligereri ase gazeti ya The Standard no maeta Adan mbarabyaba bali babwari kubwatekanirwa no kwagacha egeti kia Jomo Kenyatta International Airport espale ko babakwaye gwakiri batanga somorobiri o private public participation no rotakolekanete century ndonge mini government itakolete ku public participation ko igwana na bakenya ko batebinga kyomorobiri yore oro leta tutukanwe kera basaye ba gens bali kurubekana umwancho muligirali ande bagoteba nga Dani ekororekana osibakorolekana nga ego igwana kuri babwatene serikali ni gobono gotete kwiranirwa century nabongo ko manyinde se gazeti ya The Standard ngiye kwa kwaniro ase gazeti ya The Daily Nation go kwana barenga why Ruto took sides on Iran wonge kwa gero murai bwense anyare ko baga kogenda senseme moko bwatekana nese giegende ta senseli ya Iran aso mwanchu muligireli bagoteba bono igese gi Italy Iran yokegende tegeri chinsemo cha Middle East nabo igo mwanchu muligireli esege yoni gebwatetense ase chinsemo chiri cha Israel ngo komanyitoro murai bwense ngiye kwa raire semo mo ase omugano yu sega zeti ya Taifa Leo asema mbiabono gokwana barenga emechando abakenya bali banyara ko bakubwatekanirwa negisegi kiri kigendrete asenseme yo ya Iran na chinsemo kiri cha Middle East umwancho muligireli no mugano monene ogendete nako bago kubwatigwa na nemononko gotebindenga aigekera tuli na chweya nabo igwasinine nabo turanyore nanyorete Asan Amini Amos antebetinga na barasi gutukwanira sinine se crisis kegendete senselia ya Iran. Gazeti ya The Star gokwanerenga regard the deal a liveline or landmine for Sifuna camp mwanchu muligireli bakare bolinga ine rigade okoigwana bwa tenense melia yabo Sifuna nigera abe negento gekomokonya konyara kabaga konyoro moeso gose negento nera tagete kabaga gutumika elianyore enchirende yokogenda busyo onabo konyara kabaga gwesomera na eboigo chweya ngotebya rumugano yo asenchira yo wikirano gazeti ya The People Daily ge kali gukwananga Kenya's broken food security plan umurobeli bwense ya Kenya gutaka gutwara indagera bono nigo onyare kabaga korekana gotoraneka gose kubuneka mwancho muligireli nande mono nabo gwesomera gabo onyare kabaga kumanyanga ninki kegendete nchara nigera sense ya Kenya kero mugasore asesemeli ya Kenya ya sugusugo se Northern Kenya nabo igo mwancho muligireli ase chinsemo chinde emburanigo ya tule na mache anyare kabaga akobeye toigo ya chire. As the gazeti ya Business Daily ngokwa na barenga Iran war derails talks on 5.6 billion Kenya tea deal mwancho muligireli kubonese giye ibuna nande yabeira se gazeti ya The Business Daily batebango ko serikali ya Kenya nigo yatete gutwara chinkwana cyokoranga nkoigwana bare igoro yokonerania machani gochia senseme ya Irani asekonyoko igwana kwarorekane kuri aseme ase wiji bilioni 4.5 isano nemo kuri ndebone se giye gendreta senseme yo kuigwana uko ngoko nyara kabaga kogendera. Ase gazeti ya Mwananchi ni wateba siri nyuma mpango BOT kuuza dhahabu mwanchu muligireli na sense ya Tanzania bakari kwa bagatebanga obobisi bono nigo bwasokiwe asomorobeli bwokonia amagena ya mabera sense ya Tanzania so libotete gosoma na komanyangi kegendrete nabo nyara kabako wesomera na komanyanga ningi kilikeroro ntagete kora aligireli gose chigazeti echi ya Tanzania nchikuanerete igoro yesegi egendreta sense melia kulene na arolimba kuanerete igaba goteba hali tete mashariki ya kati Arafi ashika usukani Iran na barabungo kwa na baligoro yesegi eyo egendrete sense melia ya Iran mwanchu muligireli ntagete ndigireli gazeti ya Business Daily Monitor bagotebe segi egendete kole tubururu ase amabuta war to fuel pump prices igono guchikoba kugokina kwa mabuta mbarabya bago kwanera umwanchu muligireli nense ya Buganda na barungu kwana baligoro yesegi a common denominator se megane yonsi pichwe yerese chigazeti chonsipi segi egendete Iran is a global crisis. Yeah, it's a global crisis, especially
Iran inegwoneti in the Strait of Hormuz because igavnochi melchinge chigweta cham tenenjera ngizo kebekeke gusinenjera eroro ngachimeli chigweta chamanya gocha open sea chigwekate open sea chiacha kabono echigo cha Africa echiko enda chikanturi chinde gochia papasiri chiwetia mafuta de ntwaro chenga amafuta ba awe tororo per day is 20 million barrels of oil. You work out 20% of amafuta agotumeka in the global world go sensing. Okay. Igoroche elineli tukolia kanese gele genderete. Eli tukolia kanese gele genderete. Bado me liteyo egweta gabwe minetinga buna ntu Kenya betoko leta mafuta le refined because into asiekete refinery eli yarenge Mombasa. Changamu. Changamu. Ige minetinga ama tukale kuchumutuga onye sigie liteli kuchikoera baigolere chimeli chichake gocha ngonyo rolenga reserve Kenya pipeline yebwate yaeli okay koera that is another crisis kuchigocha tigandara nyora birengereri byasani amini yamosi yasinine tumanye ko batoko gendera busige kogera nere natebetenga na baratware commentary asara kwanire igoro yese igiyeye asichitaika ibiri chokaiga Diana gukuna kwarigania meganirie remenene torore gose na kiago totebinere kubwatekana ni crisis yekegendete asenseyo ya Iran Middle East ngakegendete kubage kubwatekanirwa nesegiye yo mwancho murigereri egendeta sechinsemeche kwamba korekana taligotoka atebanga nkokorale nke commentary asinini yakwanire bintu biri yarorire kurende keratoko monyoro mwancho murigereri nabotoko genda busio kwigure chwe yagotebanga ekorido yokoreta amabuta nigegendete kare tumuchando chimeli chiyeligu nyanja lakini bono manyete karo kurigerera chimeli chire na chiro chini investment ye company aba mba kubeteria weta igari gento keragera baeto no seriere omorembe ochichi naro chemba yeretie budget bagatumye missile kagende gachiga gaka ekewande kenene kya mafuta asense ya Qatar na Saudi Arabia ane kwere no ni Israel nero ne target ti utukubwarero kwere nde chini nuclear sites chia kwende chia Iran Hezbollah abu ne kwere nde nenge kosi kelikia magaidi na rakurwan. Okay. Asenze ya Lebanon mucho Beirut. Okay. Naro Israel industry sanu kutukwale. Okay. Ngora tole seginere korachi chama tukabere hata toyaera igandoro chikera litukwete new development. Diana. Nisegiye bunege ndreteiga libori rinene rirasa abantu bakuboria abantu abanga kibakwaga cha economy yabo paka batokera babwate birwanero bawo chikurwanira se chisegieki sekoligereria gusiga ali kana tuomanira se amachiroche kwa be crisis bantu bali gukwanira na batukabire neliyo mana liyoka but ni mbranja twete mbaira ne bakwanirane bali bo manetero chira baga tatebye semambia bono tigato chake no mugano olese gazeti ya The Standard anamones bakale kwa babago kwanira nga Adani ni gobono yako ngontro muranguli ya kabiru mwanchumo ligereri na anamono bakale batebanga kubwatekana no guchika kwa rwetu neke gambero ni gobono mwanchumo ligereri kwa siekerete company ya Kenya Airports Aviation nabo igo bagotebaga igo mwanchumo ne company ya Adani Group tenyara kwa bageko genda busio gosego chaki murubilionde bwonsi gokoranga abanyara kwa bagosoa asubwaga chiwigetie kyo ayaga gukwanwa no mungwano yo mokuru nga Benson Oduwapa oyo ni garo muwakili mwanchumuligereri nerengo nyara kale kwa kurubirengeli byaye Tony Gashoka ni gale omurwaniriri bwo bwene bwa mwanya bantu na nerega kale gotebanga egento kere aso bwene bono nkilinga serikali yo muske William Ruto ni gegendete kuligichinchera chokoranga yanyare kwa geko iligia okoigwana na kubeka company yo nyare kwa geko genda busiko kora obwaga chibwegetiekyo egento bagotebanga nigo bagotumeka chinchera chubo tutukano na namono mwanchumuliri batebanga gutasika biri byanyare kwa babikuru nonyekereke gambero kyarwete ogochika guko nyara kwa bage kulinda
iguru y'umuruberio ito nyaraka bagokorekana egento batenga 360 degrees protection yekera bagotebe ine sake ngima babateba nga ya siekiritwe dili itibwe ntiko bageko boro kulendo mwanchu murigiriri asibono toni gashoka goteba nga nigo ekwamba kororekana eserikali itagete gutwara oko ogwetia nande company eyo asumurango magega igo kwigurenga ngoko ngonte kare nande nkwane sechi sentence iberi kiri bali geteka igo mwanchu murigiriri bateba nga nechinjira cy'uburimo batagete ko bagotumeka bagoteba n'umugano oretete lirumbeli nene asense ya Kenya na egento Kenya aliteko bagekonyegeria serikali y'umuske William Ruto asibakari goteba nga egento ekenigo giachetu mwanchu murigiriri ekeraba saiba genzi bachete asokorobekana sekibara na mwanchu murigiriri igeka kimya kebere ya yaje kurwa engane yabete naboniga mwanchu murigiriri kikiabikira maiso nigeti ya Jomo Kenyatta International Airport esibagoteba nigo konye kianyare ko bage koina no bochia se omu indio yomo oyo gotebekana ko bumutenengu na namono weterese company yaye kurunga Watam Adan mwancho muligiririye ibatebanga nigo banyarte ko babako bisumuro bilyoyo ngano bwaga chibwegeti kolendege ntoke kororeka no mwancho muligiriri nigo nande bairanira seke gambero eliko nyara ko babakoranga batakire gutumeka chinkwana batakire gutumeka chinjere cyubo tutukanu ko iraniye company yeyo eliye nyara ko bageko genda busibo chikoba yegwa egetie kyo mwancho muligiriri aya ningo yasyo liri nabarayi bali bale sekyombegiriye kurunga United Opposition umugano uri asepeji ya kane ne ya gatano ngo yobwatinde kuvoigo tigandara Diana neralibaga araretemega neroro Mwanjito murigiri ase gazeti ya The Daily Nation meganero nige ukwanera igoro ya bali abanyarutumu basokano bwendege aiganige gucakirano mwalimu bagotebanga Carlos Robert Kibungetichi nigo konyanyorire liruberia iri tangani yuko chikurikwa obwarimu ase skuru ayemo kulende nigo alenge kubwatire skuru ya Kaplong Girls asagachire somya sinsemo chige cha Sotiki county ya Bometi asagachire buna mwalimu BOM agalenge gusomya sinsemo icho bakekera chitiko nyoromo basokanoye nigo bagokwanira igoro yaye no mwanchoye asabote bangani go akonye robeire bachikotwara chinkwana cyuko igwana banyare bakomenya no mwana boyomo oyore omunyaruka koleneti batachitigo ikerania asaba bagokwanira igoro yemero biryo konyabikiro mwanchito murigeria konyatarasiri buguma bwaye haguna bwo somera subagare kolenda iganigo bagokwanira boigo igoro yabajumbe litukuli igoro na bigo muri bense wikerana se enyumba yaye ngeno asitse mu chia Karen komwengora omwanchoe asaba gokwanira igoro yemero biri yaye ngeno bunaka kubalire mirobo yaye bunarenge omurai bagoteba asigazeti ya The Daily Nation inga ngeno sengeno nigarenge omujumbe obwatamasikani na ndo anjite kwenekia buna emirobiri yonsi gukori yarenge asobwene no enekiro kubagikana kwarenga sekiama kya ODM nigo atebetenga kiromurai na bwatelibaga yogochora asakoba kulende batware okuigwano kuya negatiale bagokwanira asibagoteba abarayi abange baruti chinkwana chiaye bagotebanga murai olenge no musmamoye kolende gwetira sogo kokwae nigo kwani togoichano kolende manchito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nigo bagokwanira igoriye sabali eyo yabajumbe banyarte bagwikirana na se gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nigo gokwanira igoriye sabali yo moherio ya ye ngeno asibagotebanga omo bunge ngeno nigo alenge goikirana chinsemo cha Trans Nzoia asichinsemi kurukwana ndebes akabaka gusanga n'abateri abana musiki bechinseme icho nani nigo bagotebanga no monto gakonyire abateri sana asichinseme icho asegati yabo motelio yo mukurukwanga Juma Jemos agotebanga konye nigo omo rayo yo abera ro chinsaibire akabaka gusanga n'abarabu bakaba bagotera na gusanga n'abamenyi bechinseme icho bakekera chitukonyora omu basukano aigo mwanchito murigeria nigo bagukwanire kibara mu inyorere unakabeire gakuba support gose ko basira abateri bechinseme icho bakekera chitukonyora ogwa kwae kolende bayigongo kwanirere igoro obunengi bogo chikokorwa nekyombe kemo mwanchito mukira gekorwa Aircraft Accident Investigations Department ekibono gya cheyekira ni task chinsemo chiri mu basukano nyorte gokoba
bagachaga gukora bunengi na kororanga ninkire tomo basukanyino igokorekana kurende batebire ingani go baguchikoira egatie bifa byendege yo asichinsi chisko ebira chikoira matuko emeronge 3 kera baguchikokolera bunengi bamanyenga ninkire tendege yo kogwa kurenda igani go bagukwanira boigo ndochegati yabarai ntobwata iga oyo teneta mangana yechipara no bosombi David Chirchin nigatebire munamba chikwenekia obunengi obumbokorekana senchira yobo ikirano nabo igombo korekana senchira rengia bamanyenga ninkirete omubasukano yoka bako korekana ase gazeti ya The Nation manjito murire boigoni go bakwanirete amalieta yabali basinyati bagusiria amagimabo aigando che mbote babale Captain George Nerolenge omorundia ni Nerolenge pilot wendege yo George Were abaiko ndo chega Nkepketich Rotich Nerolenge ndebe Nerolenge korenta oborendi gose Nerolenge omonto oborendi bwae abaige photographer Nikki Kosgei omwalimu oyo nagotebya se egazeti ya The Nation page ntangani okorkwanga Kipkoech Keta nere no alinge gati abali banyarte bagosiria oboguma bwae manjito muligeri onsi no ala se gazeti ya The Nation abogwe somera sobwagale orenga nigatiara libagusanga igoro yo gusira kwa bantao bo batano nomo banyarte bagosiria amagima basuma baskoro bipara Oncho muligeri ayuna ralese egazeti ya The Daily Nation kurende ntatenge chwe yali baganya arkabaga tatebya yali the gazeti ya The Star kurende karatugwira na chwe tate tukwanira umugano Diana Somire oyo ugosira kwa omwishimiwa ngeno nabo igo buna bauchikoba bagakora kirigikuru kwa okoligereria ebintu biri binene bichikoba bigotumika kumanyanga nkiye kogere ndege ya rwita samale egachi chance kurinde koratatiye umugano ule asigazeti ya The Star mugano baete lingana linene gaiga no yunabate bigoro ya Rigati deal yune lifeline go send a landmine for Sifuna camp kinera bata mira koligereria nga Sifuna camp nero kogenda guchi gokolega sina Rigati team na bera baisa kwa their enemies DM a chance yoko boboli ngakimwaru ase chama ya papa mwachi kogenda ase chama keli karotu ali kurwana gose karotu ali kubuli at the cost of high living mbalingi naintwe na bondo cha bantu mbakwana kwanete gaiga buna kileresho MCA Robert Yarai ngobuli ali ngakire te Sifuna camp chiko kolega sina Rigati gashawa ngekoera bana bantu karotu ali ngichi street tokobolia equal rights and justice na mangana ye cost of living gosenga ki ubogima bwa kongire barabwe barenge gopingana korora kero kendenki mwachi street inuni numotatageti amaendeleo professor nerega ya rule oku kerengeri kiae kereki ya sana yani a political analyst anaitwa Mark Pichachi nkoboli aliga Kovuwa Ruto Chikura 2027 you need a strong united opposition a team bwate kerenge kamonga ya tiga tungane tomanya guchiko gokora kituma guchiko minyokania se asedepe era ikerarende like igaiga ngoboli bali buna papu wino e support ya nene korwa sepesi ya papa gakorangiri kumoinoga abantu lende baramorora buna opetrade echama igobono bantu mbali go chiko kuungana for the purpose of yokobwa chikura chiri gose abantu bawo chikoba chisupport chiabonki gose barache bandole onyengo chikokolega sina babo nini na babo timu gashawa obo mane mbolinga onyemba go chichamo lilo lio Ruto camp ngochiere konyora enjerere raisi yogweta ebuye nini ebuye chikura boy gomba rigerere tinga abantu nabora nyore kero kende bagocha go chenchia chipati chiaba bunando chega ngasete yagatanga kurugusi region Richard Onyonga na Kitutu chache Southern Pianto nikibagendi nabo baro kanire gose baro kire birangera lyonga nga nabo barachi go contest ase party ya Matiang yuere Chupili
yuona nande go complicate the uniting factor ya opposition. So nekerengera likerororo lakini nkelinga Sifuna kwaende kambi ya Rigathi Gachagua because koba welcomed as a team Gachagua aende na babo papo guno ne timu yende mbale bararo lenga kero kende mwa Petro ye chama kero kende mwa Petro yi papa ke kora bandabu mbata kete gose mbabu gate birengererio mulengo oroyamo na noli papa atigete spirit ya papa atigete kikerachi kuba cost ase okobolia ebirogo byabo ngoska mutwe muganal naro innocent gaiga naro ranga tigata turanyuetera no ekoro mukake nubwate enginjo yae omongwana oyo makabwekina soere tenkaite CPK the Central Bank of Kenya akaba awarded 5 million kalaba awarded 5 million kumbe na akairete bintu bie gasi bintaireta TV kara printer ne coffee maker kurendelia ko mix ya coffee akabagalia binte byakaira boy wiso ko birigereri ne bintu bibwate value enke sana karaga enda kotini goswa na basipika bagasoa bintu bitu bikolete kwende bisirete lakini rende kina kikagendera kero kyagenderera mungwano yakawini 5 million CPK yegapiri yegateba no police ne kolete sachi kanyole bintebi bire wo gobono oko ibere company naenda tokale kwerende naenda to wakane chibesa for unfair termination nebinde yali kobole court of appeal ka ofatani ekwerende ligo akaenda kabose okoba yoko bogoli bintu biegasi kobira boy agatema kwagyu bune TV kwanya yasalikire ngonya rosia lingi guchiara bune manager akabuli we karoga soke binte biga form nera ali oguchuri ekoro kinga gente kengorosi ogo ogochia naende buoga no tukaye echibundi chokorosi okay wacho muligeli kwigure buna umwancho muligeli igwete buna bono Diana nigwete buna choya tebire asema mbia bono na nemono ntete gotebyo mwancho muligeli nemeganira se chigazeti se tochaka no mugano yugwateba igoro ye deal ya Sifuna tatenyetera sobwango se gazeti ya The Star bakale goteba muna ekambilie kuruku ya Linda Mwananchi nigo bono korekana Gachagua taite ko yerangelia hanyariko bagakubatebe banyariko bagutugutera ale birengeri byabo byo gutaka kurigyo burayi bwense na sekilia tebirenga nigatete ko bakakoranga bakobwataniwe Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka sokatabanga Gachagua niga mwancho muligerelia arorekanire sencherelia yogotaka koranga banyare ko bagokwana na koigwana na ndo mwancho muligerelia niga batabanga nigo etagete kororekananga ne siasa elikurukunga high stakes politics sechisemechu na namono mwancho muligerelia ekeruchi ko bagokurigerelia na korra bali bakurukwa batati ba siasa babere bakuru birengeri byabo apparently use kurigerelia sepeji ya gatano gatatu gazeti ya The Standard ngokwa na baligoro ya Sifuna asate biringo koigwana konde wonse kiama kia ODM kirarosie ne serikali ya Dr. William Ruto niyo chikobage kwa bagochia asense melia ya opposition bagateba tunataka power kulinde Sifuna ko batebinga nigo barakoleli asba kogenda asekuru opposition niwe tano emonyonge ngobuli arenga ngiye kogera ekera bako negotiate Gachagua korekana ko ba the center yo abali bakorekana but at otaito go strike a deal etalimatiang lakini orocha bakobwatani wa Gachagua na Kalonzo ekingiye kwanira igoro ya presidency ya United Opposition flag bearer big player si bale Gachagua na Kalonzo Gachagua nemo palaiza na mbeo nande Gachagua na maitenki atete timu ye tacheti kwa babia Gachagua na bakuba manipulate nkwaroche agocha se press yoteba waigwana nile na European ngima bamutigere
koru bo governor bo deputy women rep timati na kero kende na ne champions ke gonjo kama inoga babo karonzo babo linga ya twagambete amangana yo bono chikadi cha gashawa nonyori twaga chesire chikadi namba ne kero go chesa chikadi kwanya rumuntu bisete gose choka ochigokorera bono konya gochiesaga naga namanyete gentata naenda atapata kitu yenye anataka. Okay. Machomuliriri nabo wesomera mugano yugoro ya opposition ngakiagendete kurangiria ensemelia yomoske Kalonzo Musyoka muganore ase page ya gatano gatata gazeti ya The Standard chwe ya gatebiri nigole se front page ya gazeti ya The Star nabo igo nabo gonyara kabago kuligirira na koranganki kelikiagendete mwanchomuliriri ntagete turabeka umugana sa maiso ole across the board yesi gazeti chonsi ni ugosira ko mubunge we Emuru Dikri omoske Johana Ngeno na mwanchomuliriri litko lyabono nigo makweli arona atebe kanalende abantu bandi batana baro barengenera mbasire tuguma bwabo tigabono tunyara ko batukuligirira ingikeli kyanyara ko bagego chakwa sekeli bagotebo butuki mwanchumuligirira nigo bagoteba iga page ya gatano libo ye gazeti ya The Standard bagoteba nga nigo bono banyarti ko bakurusia aganto gakurunye black box data akanaga box yakamwamu kako basendege akuna kukakubugulia oroboti ruonsirwe ndege na namono bachikoba bakuligirira ninki keliyo chikoba gekuligirira gukialenge chinga kecho nabo igo mwanchumuligirira ngo kwana balenga asensemelia yo omo rundi bwendege asago ikaransa ikurumye cockpit ngo chikorusi baraganto gakurumye cockpit voice recorder akuga chikoba gakuru roboti nga ninki omo rundi oli bwendege anyarto ko bagago kwana chinga kiche chomo elio nabo igo ngo chikoba bale bakurusi egentekemo kerese kyoma sendege yuba kilibanya to bakurusia bagukirukanga engine multifunction display ekurunga VMD ekige nyara kabage kuru robot nga kenchini yu yarenge chinga kecho nabo igo mwanchumuligiro lingo chikoba bale bakurusia egendo ikurukunga a digital engine control unit ekine egati byoma biri bachikoba bakurusia sendege yu na anamono banyara koba bakuligiro egendo ikurunga GPS ekengelia kwali baga na komanyanga nga yendege ya rocho burusubwa nga kibwarenge igo banyara koba bakubira ni nakubira bichikoba bikuligiro ligwa oko chaka kubo tukyo kubo nigo kwanyoleti gwo mwancho muligeri mayega yo mubasokano yigo kolekana na kumuita mubungo yo Johana Ngeno na bande bali batana alinge na barabu ekesikeli batebire ngo mwancho muligeri oise koligeri iga egenteke na bago kwana nkelinga embura yali gutwa asechinse mecho nigo yalenge nyinge egento kirete bakakora litukelimo bakamago chaka kuba bakuligirira egati yabali banyara ko bago ikagali ya sensemeyu nago chaka ko bago bwaterana nekyumbe kikyabatuki no mu waziri bwo obosombi wa Selieta Davis Chirichiri na omwanchubuli na bogonyara ko bago wesomera na koranga ningi kelikegendete chweya oise koligirira omugano ngeno bono rule kurwa sama kweli ochira sobotuki bwo gutaka kumanyanga ningi kirete ndege ligo chance botambe black box black box data botambe kerendega ya guli that is the only thing ba kogani aso bali ba uchikokora nonya forensic studies bamanyenga nkikiagara tendege yakagwa lakini ibindombiro toraligere from another angle innocent na tayana endegeli konyora ya chire I think konyoro etire more than 3-4 places a pilot netimbogeti andege linse on ground study feasibility very poor mburango tuyarenge naera kulingana na masoma karokende akapuru ndege inse mbrera koroki era sira gose tuale nini feasibility etoke then akeigo and even the clips to online ndege lia koroki egachake sabali lakini techieti kolasti igora utake nyinge now the question is it ndege ye egwete because of the mechanical failure because the pilot was under pressure. Okay. Under pressure like asetogo chitwanyundi. Okay. Tosoke toge togende. Under pressure like
nkonyorore endege komboire chinsagete etakire koirana Nairobi echikobogoria another gose omubunga gateba chibese chikomento mate na intwekera twakomboire gari ogatebia omonto nga arore nchira tukuruga mwancho murigereri ntagete Diana ekero kurigereria bari barenge occupants ya sendegeria ya wetense ekanyara kabage goita omubungo uyu na bari bandare ngoro negati abo gwateba no mwari moyomo kwanya nali alikirwa tarari no mushara kwanya nali alikirwa na ndo ise kurigereria aringe ne photojournalist uligwatete mwasomete nere egati ya bande bari bare nkoro ngeno igari gutara taringe na murindio ngeno nabwate lifestyle yae kero konyeligereria tali lifestyle irimbe ni kama ngeno ni mtu wa watu kero koligereria lifestyle yae okoyugunga nonya ne chi bodyguard chiri era na bara ikikilicho anyore no musani kai chama ta kwendie gari amatai turata gochimate kai so nande botambe kero korru muntu kero tabwati kende ogotamakurwa gose obobiso bonge nganyoro abantu GMP no kwende town center gaiga omuntu agotarega unless omumanye awananga nini shughuli mingi so lifestyle ya nani ya ngeno ni kama ni mtu wa watu ere kanyolile no ene friend na bale kwenda sigete na bago ikasigete wanyoranga kerumo sandi nara orate nini chigari oraenda kora nini kora mukwani chipoti gadi chiastuka basoire no ene gari yo musani bobata ibito bugati kuchumino gabo so karoko ligereri ne lifestyle ya bugatere tabugati kwerende li pressure mononga goikatu ale chipoti gadi amanya ko move bwate chipi nyingi saba bunge bombs no nyubwate oisekuligere Diana igare gena youthful people abantu abasabanga actually umuntu urenge urekororeka urengo monena sendege yekere kugwa ne pilot aba bonsi pia lingira baru nabasaye umwancho murigire nabo wesomera umanyanga kibutuki bwa chakiwe na namono bunendege yesabali ya yakororeka nekera yarwete ase egeti kilikia Wilson yarwete chinsa isano mwancho murigire gaika chinsa mo chirichia enka ya chinsa isano ne chiteke 55 nabo igendege yunabo ya chitabwe kagenda ase egoika chinsa isano nemo ni chitake 200 egatoka kera ase chinse mu chimurudikri nabo igesa bali yekororeka omoelie kero mwancho murigiriye ndege yagwete nigo yagwete chinse 10 gatigati yo chinse 10 ne chinse 10 ne nusu ko ikachinse 10 ne jidake 45 mwancho murigiriye kesikiri bagatebanga nigo yarorekanete ase rada chitaika 30 amini chinse 10 ne chitaika 30 wikira chinse 10 ne chitaika 45 ekanyara kabage kubora kurwa serada nigo yagwete asenseme kurunga mosop na namono asekenyoro kurunga chepkep ekikere asenseme ya mosop esere ase county ya Nandi omugano omonene mwancho murigeri asatigete ya materenge sana usekurigeri egati yabali banyartu kwabago ikase enkayaye no muraibwense ngagire mu producer itobekire ebicha yo muraibwense Dr. William Ruto unachiete asenge yugutarera o mo subati o yubono kurukwa umutakano mwancho murigeri uyotigetwe na anamono asanya tukaba kago ikoro aselitu koligoro gati yemeganelio le somere ase gazeti na gutakomanya tagete chwe yatogendo muti mukoto koirana nigo togocha tobeke bana soboroso ese giagendrete ase semelia ya Iran mwancho murigerelie abuno tochiko batogosoa yakora chigazeti chonsi nigo chibwate emeganejo na namono elio onyara koba kokwemanya Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire
n'abakuyahitira. Nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bari wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogokwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi. Chumurigeli nande tuire ne chitire chitake merongene na isano ne mo maiga yense ye masema mbia bono ngagire tenga no gendete kwearigani kogenda semirobeli yawe yakira lituko kuri ndo taragenda gere buya bwe manyinga ningi kelike gendete gokorekana ase kenyoro keliure na namono mwancho murigereli onyaraka bagokumanya ntaitengetere semeganeli yabwa ngo tumaye gutware ngwana igoro yesegele gendete ase semeli ya Iran naboni ngo mwancho murigereli nige kobeya ya soirense ya Israel na igwete no Cyprus ya nyorire gwakwa na rataki nero ya riboti cia kuri ndo mugano uyu nigo tuchikoba tugutware ngwana kara tukurigelia se chigazeti tigaturanyara ko batugweta sobwango na koranga megano kieliende eroro ase chigazeti cia babunge nigo bachiete asenya gitali ya Kenyatta National Hospital na gukumeli sana konyora SMA ya moyo kwa na nembeo eyo italiko bage gutumika SMA yo nige egotebekana ya irete chibese gose ibintu biri byagure tukonyara ko babi kwa na nembeo gwe sabarwire kirete gatiye chimilioni chiminye 53 453 million asebono igabanyara ko bakubolia maswali ngangiye kogera bill yuegendete gukina kero mwaka na agente kyubarateba kyoko na nembeo asabarwire kitaliko bage gutumeka mwancho murigeli umugano roro igana bokonyara ko bagukurigerelie buna bachie toro bakoenda no munyakiro bwe committee yo obochenu kurwa ase bunge bakuragwa no mubungo seme okurunga James Nyikal digo bakumereti sana mwancho murigeli 453 million facility era aido italiko tumeka chibes chiroro se ya Kenya mwancho murigeli tokoira na ndega iga ase ensemo ya Onkatarongai eyurese county ya Kajiado ngokwana barenga abanyanyimbo bono nigo banyare ko baba ko mochigwase kili bagotebekana nigo bagendete kubwaterana na bali bagotebekana ko ura abantu obuli mu bwabo na kubaselia na kunyara ko baba ko ire chiburoti chimwe nchumurigeli nigo bakali ko bagoteba ngabamenyi bensemeyo nigo bono banyare ko bagotikara bale no bwoba ese kili bagoteba ngabanyanyimbo nigo bakali ko baba ko bwaterana nabantu gete bali babwate chibesa bakali ko cha baba urobulemu na namono banyara ko bako baseli kurwa asobule mu bwabo muganore ase page komin na kabere ye gazeti ya The Standard umuganonde nkukwanera bwa mwelyo chweya no linga na Diana kwana gotumira umonte gitabu kwa nyore gitabu kwa gora soft copy gwatumira umuntu nde osoma atali gwakana na okore gikyane tuli osoma soft copy yae ngoye somande lakini okonyora mostly teri bwati document echinyinge njibwati document iriyo rashe iliyo online page iliyo online chweya vitabu no wanchete kura bisomera library ya ongwa ntebia ngwa beko reke mugegubulinga why you ate meat keligwa somira wakoli vitabu ngosomande nalengira teba gekor kwanga why I can't walk on the rain kia why I can't eat meat na kiontana kwa kineke gani na kwali gete chio tandayana na hiyo sen publication egere ndabu gero waziri de kire tayari boro oise koligereriga iga ase omugado yo
Ule gazeti ya The Standard page ya gatano gatatu gukwana kire gukwana bare ngomo sacho yo munige ikigubo sibweke gambero asakare ko baga komochi wase kiri bagoteba niga kare kogenda uchaga konye chigazeti anamono kiri bagare goteba akonye chigazeti chia Daily Nation, Taifa Leo asa na Business Daily akonyara ko baga ko chionia gwetira aso mtandao o WhatsApp akonde rogore publication ogotebyo nyogotete gusoma ogotomera ogatebi ntomere 20 bob bono tokire gabwa tabanta banga go download yo batumira basome gazeti bamwaka nebese bono nigetigu sio bweke gambere sikiri batenga akorete piracy kiro mwana muziki agoteba nganche nabo toterete buya lakini piracy yatokolire iga dere chigazeti echichia The Daily Nation na The Standard igoteba kali gutumika atabwati ndo igurunga copyright umwenchu muligilia sanya tukabaga gwikigusyo uwo munache bino musacho yakurunga Anthony Mwanzia Kimeu uyonya tukabaga gwikabusyo uwo munache bino kurunga Teresia Nyangena asanya tukabaga gukana amamocha yabira sabekeire asaga tebekana nigo bono akonyara kobaka gokora umwenchu muligili nigo amachikali abuneta gotebekana gaiga aseke gambiro litanga ndi batebanga niga konya chikobi cyabanyene atabugati igendo igunga ownership rights ose atancheiri naboni go mwanchu muligeli ni ganyarte ko baga kwigoro ne bond y'ichishiringi enusu million 500,000 mete abuno ko igunga karoli chikolia kubwatire ndivuga ati mabere piracy is a crime nende ngaseti eno to kunyetumia gaiga we are not allowed to resell it or to reproduce it purpose reproduce yagero koliki yagero oni okay mancho muligeri ntagete chwe ya muligeri meganeliere common ase chitaika chinsini ni to maiko batogo so atuligeri mu chandole asensemo ya Israel Lebanon Iran totebyo muligeri mugusi na eramanyesegeye asobikirana njenda kunerege ngaseti ya testa page ya kabere asendo che batebanga town yeito Nairobi yabeiro bobe o bibago plus no ogoita abantu waichoire ngize go kunera igoro baata mungwana yo muri ku Abdullahi akale gueta Uhuru Aigwe one afternoon mogasoiga bantu amago chane chipigipigi yarenge February 18 umutinyo yorete abantu amago chane chipigipigi bamos around bamubete meyo ba muibere none egari yae kanya batakire konyira lakini rende na kolete wiki ya manyagitari agotebanga onyetari nyasahe kanga taiyo moyo lakini yakarukurigereria ngaseti yagotebanga chikesi bunecho mondo konyaro gotare town abantu bago na gokore kwerende litukeli February 18 yagoitwa aba police within Nairobi kanya bari code 56 was a chikesi ya missing nesta chief of the same we apa mondo weta para iga bantu bachicha bakubwata yeta bakoibera gose bakubetemeyo so ebintu bigendererete town ye sana no ni interior cabinet secretary Kipchumba Murkomen nera na koteti yago tebanga iro kamo justice bara code chikesi 845 845 igabuoka Nairobi as chikesi chiga cha mob justice Nairobi chinjari chire that abantu bakwete through mob justice 55 Kiambu 32 bakaumia 58 bagakwa Embu 18 bagatwara injalizi 33 bagakwa Kisumu Kianda nabo batwarete injalizi 36 bagakwa Kirinyaga 11 bagatwara injalizi 28 bagakwa boigona Kakamega 13 bagatwara injalizi 19 bagakwa wetera mob justice igo no chikirimino chinde bagatebanga bintu bigendereta go koruororo mbiri biya especially Nairobi town nere bogolete chikesi chinyinge plus yakamanya gusambasira chikwerende chichinde so neli bolio Inspector General of Police kanja kuboligwa
nkiara chikoba ka okora elio anyare koba ga ko reduce some of these cases ngo kolera innocent tuma ko enda se Diana nyese yigi ndwaro che USA kego sanction Rwanda major generals bara around the 4 because of what take part esegeliere Eastern Congo nabo igo bagatebanye kego chikogenderera Rwanda ngo chiere go suffer into more sanctions ando mane pipa peke sanctions Rwanda yachi kuchandika lakini rende nkebwatera nine segie ya Iran Africa ntwe twasolve chisegi chira Africa gose to mbeti Eastern Congo muinoga kuna abantu banyaregete Sudan ingeyega abantu banyaregete kerali tuko ne chisegi ntutu wa solve EU ngokolere gasi yabo buya mandate eliire wasaboni geto shitugete esegi ere Iran tuebire some of the problems injire Africa settle astomet machubuligeli buna koibule choya yakubuliri buli Diana nkagirete nubwate muganonde asimaganibira egando cha gazeti ya The Nation page 12 nige ukwanera igoro yaba governor baguchia bono kubikwa byara nabayigo gwakana eba ndabe fine astokumanyigwanga agati yaba governor mugavana bwe county ya Nyamira moske Amos Nyaribo negati yabali ababwato muchandeke bari kumerana mutwe ye committee senate na kulingo rwego botumeki nabayigo bakorera bwe serikali y'iki county ya Nyamira asabetka gutebanga nigarwarite kulenda akabaga korangerirwe gari ambulance agatebanga tayiganeti nigagwikira nasinya gitariere bwika nabigo mugavana bwe county ya Kisii nigo tukomanyigwanga nena abetega koranigirwa ne committee yo ye senate nera agatebanga nigo abetega kwagoska kurwa imeyensi ya Kenya na wika sense media ya China manchito mulgiria aseneraga nirwikira na mutwe ye committee ye senate nera nyarga kuringolirwa ngori yobokoreri bwaye bwe county ya Kisii no butumikibwe kibesa igese gazeti yeniga gukwanira igoro ya Douglas Kanja asatebere buna abanyanyimbo baye mbali tayari kubabeka byara abagavana bali bateriko kigo ikarana nabo kuvuga tiriciko ye committee ye senate manchito mulgiria nabo somero mugano yo asobwagare nigora gazeti ya The Nation page 12 Boigo gazeti ya The Nation page 14 nigo kwanira igoro yo koigwana we kiama kia ODM na wege kiama kia UDA asiba gukwanira ingoro ya 10 point agenda ya betege kubekwese yo mwaka oito umutienyo gatatu shitariki 5 asiba goteba wikira boniga nigo bono ekiame kigokero chigo chigokoro mwaka kulikobekese yo kubwatirana chinga kicho muskerela molodinga uyibono linya gusira asibatebringa okumerana kwa bali tukerio nigo taringa nigo bagochigotigana kure nigo bagochigokwanire gatiemero biryo eri babete bagoteba mbachigikirania ne kiame kyo kya ODM inse yo buraibu ayo burodinga nabego muraibwense igongali tukuri juma mbachigotwara chitariki 2 innocent timaitu seneri tukuri juma manchito mulgiria ni nkorole ngotebi nali bagochigotwara okumerana banyale bagotwana chitukuri ya juma mosi nali bagochigotwara chinkwano manchito mulgiria asichinsemo chia KICC nawe gazeti ninge okwanira igoro ye chinkwana chiae kidure kindi kya samo mochiririgati gashagwa asogo tatwara chinkwana chia masikani no koigwana egati yabarayi bali aboigo kurwa bali bakwameria serikali asaba tebringe kero bagukira na sorgo ngoro Mount Kenya babwatoka chinkwana chia masikani ande batari kubarama barayi bande bonse Chumuligeli nemeganeli ro bono ntagitata soe asekirenga doche chia minyokire chweya Diana chia minyokire chinsa na ndento tagito magane itonaro go chichaga igase studio se mambia bono toba tochiko batugo kwanera mange ntagitete beke biche aso muligerelia igoro yese gieli agendrete asense melia Israel mwancho muligereli la mono ga igaba kare gotebanga niko chindege chia Israel chia chite chigatuma umuchi okurugunga Hezbollah nabo igo abu asense ya Lebanon na
mwancho muligirili asba goteba nigo bono igachi missile chigendete koba chigokoro bosogani ase chinsemo ao na asumu chando ibono nyari koba gotiga chinsemo chinde chinyinge chire na moro momo asumugano urese gazeti ya The Standard DPG kumini goba ukwana ngumurai bwense ya America Donald Trump maega yokorekana lituko lya lengelie esabatu gose Jumamosi mwancho muligirili korwa ase enkayaye elibagotebe kurunga Malago Resort yure asomochio o Florida mamincha yokoba se obisi eli manyekanete yo murai bwensa koba alias wata Oval Office nigaro rekanete asomtandao yo Truth chinsa isano na isato nechiteke 30 akanyara kobaga kobeke clip asate neine asenseme yamo kabegete egobia elie kurunge Cape kikeke kotebe kana kialinge ya baseball Cape na namona akanyara kobaka gukwana na abana inchi bense America ko batebinga bono nigo tuachire segi ko chikoba togosaga na ense ya Iran asikilia gotebanga nigo burayi bwenga kiyo kerale goteba aliatora umoncho muligeli anyara kobaga kole tumuchando mano mugakoyo bagoteba anyara tukoba bagoita gwimyake 53 no moncho muligeli anamono kuruelio nandaga chakale kana litukolia Jumapili asomtandao yo Truth na ndebo igo mwancho muligeli akanyara kobaga gukwana ekeresegi yo gukwanirwa nigo bagoteba litukolie goro mwancho muligeli chindege isato chense ya America chesegi chikurunga jet fighter nigo chenya tukoba chigwa kwa chimbunde na kwire nigunse asikili batabanga nigale ngama mocho ekera bonese ense ya Kuwait babugetenga chindege icho ni chialinge Iran mwancho muri batabanga ni friendly fire yalinge ya chiyereti aigango kwa nabale igoro ya ense ya Iran ngakianyare ko bagekoiranirya asobosagani obwo wekiraboni go mwancho muri batabanga abanyanyimbo bali bakurunga revolutionary guards banyare ko bali tukoligoro na gutuguta chimbunde chechi missile gochia ase serikali ya Israeli egati ya alias banyare ko babago ikerane asumucho Tel Aviv banyare ko babako yelia ese complex ya mubate bana banyare bago tuoma na nigo bakwanira mwancho muri yelia senseme eliyobolendi yense ya Israel banyare ko bago ikana baro bako beka chimbunda oro asumucho kurunga Haifa na boyigo mwancho muri yelia ase mocha ya Jerusalem nigo naro chinstege chichenyare ko bachigokoro obosagani bobo mwancho muri yelia nigo bono mwancho muri batebanga nigo bagendete koiranirania Israel yaruta Amerika yatoma na boigo Iran yegendete go bombu mwancho muligirili na aiga inkobwati tole toiranenka ga igasto kuligirili murai wense Dr. William Ruto litukoligoro asibabetebete gazeti ye anyarita ko baga kulikaso mtandao yo Facebook ntagete koligia nganinki murai wense kya kwanerete igoro yese yeyo sebono orobotirwalire bwarure asense ya Iran rokoiraniria igoro yabali bagendete kona komochianga ningi kelkegendete asesegi yogendete asechinse mochirichia Iran murai wense Dr. William Ruto na aligete egente kemo aso omtandao ye igoro yesegi yogendete ntagete some na anamono onyarikoba wokwemanyeranga ningi kelia kwanete nigali geteli tukoligoro mwancho muligereli asanya tukabatebanga ense ya Kenya nigie kugikelia obusaga nibogendete asechinse mochirichia United Arab Emirates anamono mwancho muligereli akanyara kubaga kwa sensemo ya Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain nabo igasago teba umuchando yo nigogendete kole tumuchando omonene asese chweya president ya Kenya President Ruto gendo gereto korokanga the politics or geopolitical cocktail whereby eminitinga makioko mixi obosani buhao na world leaders like oisokorora kero kipakia soeto bogambi igairanete East China sana wakole business kugora no ene chigali chi serikali nini o Chinese kwagasha kero ruachicha uru akamba kwa UK China kero president Ruto chicha ayo bogambi kero bana kiyansi nyete kwa manyara bale na US president ine weekend ya yam weekend ya kobwati motu kwa manyara wetire China gakoru China ochicha Nairobi kwa nyara te Iran president ngomotarira kale Ibrahim Rais
nachete marehemu I think nere Orueto Bogambi Mahmoud Ahmadinejad akamanya goswa uyu Israel yaitete alafu korwabu wonigeto bwate Masud Peshkan yete ndio liaba Irani gabo kaokora gukwana na Ibrahim Rais the former president of Iran and you retaliate weekend ende twamanywa rakale Jerusalem ago sabase egwalili karo koligereri bantabaiga like Iran mbali koigwana na Israel na Israel so comics chikwere nde chiga timaiti because ndobwate foreign affairs wenerete kogaidi president what to do no nyatwaro cherende igorote Iranian ambassador orwete information na goteba Kenyan ties na Iran mbali gochi gokora kwere ndobwati conflict na barabu patirende the president is a public figure igota wata yange gendali gete Facebook na amaonia no is whatever kolikagabu is representing the nation the nation inerega stomoete according to nekatiba ya Kenya bonto ira na sesegie innocent enarora Fox News wono mambi Netanyahu agota yabanga kurugesa mbanya kanyora president ngiyabona Trump Trump means business Trump no muntu ogo think oma wakole kwerende omanya wakiti yani in another words Netanyahu the prime minister of Israel agotogia Trump naende tuaralire even before segie yetara chaka there was time tuaruche chindega chia USA chichete chigaka chi nuclear sites chia Iran before segie tarachi kuchaka so karo koligereria botambe genda ligereria campaign ya chi president cha US mbaka bakolere Jerusalem umanya koira na guchisobo ochigokole kwerende ochigocha urukoba umurai I don't understand lakini there was a time no Netanyahu karako enda UN ako ba lecture buna bana bake in fact there is a time abatebeti no ne bifamu bwate nintu toroseti so timaiti lero for the first time na rora yani iga praise Trump okoba ko mubwate CSGL yo gwaka Iran omago chabon tuligerelinga kirende segiye ego chigo to affect twaralire binde binge sana ntorolchenga Iran eyatianete in fact konyore taratiana nga million dayons egotema gweta igali Strait of Hormuz egento baranya kolere eitabanye sink gosebanye sambe na mabuta yabo igomerite yeweta kine gendo batianete kogo chicha the US Secretary of State Marcos Rubio nere obatebiri mambo bado iga moro chaya hii ni mambo kidogo sana igonga ngoja tole kuba hit we will hit you proper meaning ntoranyora the ground yelinga esegiyeye lerere litukulia kane ndi egochi koyerage kogenderera iga ntwakwana maya gagalinga the price of crude oil ngochiere go shoot to legal ligete totana ko korora sense because amavuta ali njera akolete kwende abwatire taki yatemire goteba yatemire koba nitro ase yatema gotebi Iran ntutware ceasefire because boniga Iran tebwati leadership mbarachora their supreme leader but mbagendererete esegiye yiga especially work chi country chirichire chibwate kero kendo usiano gosobo sani na USA but buna to gukwanira bono iga ntoranyora te ceasefire eliba tebanga no tiga esegiye yakoreki yere nkiera chigoturiga gochi motuga iga Netanyahu gendongera kwana galinga ngomanyete
karo North Korea yaringe korosi chinuclear bomb chabo ntuntu aba stop it nto aba spot nto cheti ko bakani go sekoreta kwerendende lakini for Iran mbata geti piko igunga Iran ngorosi ere chinuclear weapon reason ya koloneli ya gotebanga Iran nensegete nene sana in fact North Korea ego sororo kero kobe ko mubaro gose nini square kilometer North Korea igego soa as Iran for like 50 times ngiyagala Netanyahu ukwana yo enda minute ya ngelinga Iran gekoros chi nuclear weapons chiri aseba go chisto nambe yemo it will be a problem komanyange babegete chikwerende chabasigete because enseli nene sana patirende noendo goroga North Korea chikwerende chiri babere bakoros kuru gocha bakirete nobody knows ngai bachibegete no kere ensi nini nobody knows chikwerende chiri nirenga babwate na kibono kobuli when you look at it North Korea abantu balinga talinga innocent bamenye to bugima obu ya kutubu antu abakenya gega abantu baligo bachandegete because wamenyanyaswa egerebe seto keros chinukiri weapon but now when you look at it from another angle nelinga kero kenda bantu mondo menyete North Korea igabwate peace of mind yakogera tali muntu North Korea tali country yo kuimoka lero ochaka ko batebinga o mambi nto chetororane chindege chine chimisile chigoro che bakonya kurta kwerende Iran bali tali bantu gotebi because they know what they have nande mbama yatenga ki bagakole kwende bagwe defend kogo cha Iran people are suffering ngole innocent boniga tunashtuliwa tu Iran ngorwanire yese ginere gangorwanire into Africa na into toligereri ngakiese giye yago chigo to affect na ende nyumetara to affect digereri bona abana bachandegete Eastern Congo rogora nembulego tu kerali tuko bakunganyugu from one place to another esegi tingiro na kioro chete Rwanda United States of America ya sanction Rwanda na batebinga no ni inu mogenderete gutuma majeshi ni rugorogali achikoleta nini ya conflict nini Sudan rugoroga esegi igero kurumambi mpaka magoroba narole kiripu kende kyalenge so disturbing abantu bakobe kwengoro imebale live bamanya wakwa nini amasasi what have we done koru Africa bone igeto situgeto tukumetirani bakolere kwende ntulende nka okay mabuli bona kero kubulia mange kwa ikira bakaka na bara mange chwe bono lende tigaturatigira kwara kwa nire crisis kegendeta sensemeyo ya Iran mwanchumuligiri buna koigura semambia bono ekikegendete ndichimbunde kigendete kurutwa se chinsemecho aswikira boni ngo mubaro boli banyariko bagosirantura tebigwa kurinda magacha manene ni gara targeted twarorera abana baresi school bakonyara kwa bakurutira chi missile nabona igo mwanchumuligiri likiligire iri numurayibwense ya America bagoteba ngagakire okirire taliko bagagukwane segeyo batebetenga nigo yarenge okumunyara kwa bakoranga bakuriro burayibwa Ayatollah kurende mwanchumuligiri segiye gendrete uburayi nigo bogukinigwa ekero yonda kure asense mo Iran bare to yonde ubusagani bogendrete ebiwanda by'amabuta nigo bigendete gwakwa ase bono igo mwanchumuligiri togotebinga nabo kogendra kubwatyo mugano yigo kurukwe developing story ase sebone begeta maisae na koligiringi kelikegendrete kera twaruche chweya ngakiya serikali ya Ukraine yali kurwana n'insi ya Russia no muchando norogendrete twaruche omurayibwense umukoro Uhuru Kenyatta ogoteba inchega kitindi Ukraine yalia nagekogera enkano yanyartuka bagukina amagoli bintu bikabo muchando segende yonse kwaba asekera amaintenya kurwana nigego cha ya translate go cha somo chando ase ense yaitu bono buna just a minute innocent buna boniga omachera tubwate omachera to go produce Kenya is a quarter population yego consume ochiche esukari ndile to ko import koru nini Brazil ense yuwateba Ukraine oboso kusana batinga inesegi lakini no totegemete nini kurende ngano yabo wani goro chesege eragenderera guchumutwa
ntobugate ntole food sufficient ntobugate ndagere isaine toraribu nense ya Kenya. Okay, tietolete Diana. Kwane ndora kwane gore yesegiye na kende. Kintu natiye murigeria ito. Umugano uyu nora se page ya kane manchito murigeria no kunyora chinkwana cyo murayibense nabo igo murayi egati yali banyarite bagukwanira niki nsemo kiriya kinyarite chikonyora omuchando uyo wekisegino kirege gando cyabagukwanira Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain nabo gwesomero manchito murigeria no mugano ura se page ya kane page ya gatano. Page ya gatano nemo buno igukwanira page ya gatano na kabiri ni igukwanira igoro yaba Kenya runa bagandete gutwara ubwo basinsemo kiriya cya Middle East nabo igobore ndibori babekirwe kiraboniga nabo gasensemo ye gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kabiri no manchito muri nabo wesomera ole runa bagukwanira igoro yebiti bicindege buna cindege cyabiri kigocha asensemo ya Jomo Kenyatta International Airport bakoligia oborendi abandi bakoligia mabuta ayi batari konyora sinsemo kiriya chinde mwanchito murigira bokonyara ko wesomera sobwagale onyare ko kwemanya nabayigo page ya gatano na nemo mwanchito murigira ne page ya merongevere ni gukwanira igoro yitse yikigendete kwenekiwa asensemo ya Middle East biya muno mwanchu murigira intete to soe asensemo yiki katuni umugeni itaga ntebigarenchera by the way timanye tinga kiyaba pakunyoru to this level twatete chikoba tugukwanira igoro yo oborai nigakorigie kirego kyo MCA kera togendete kumuganya tokwira no mwanchu muriri kurwoso mutimo kera twakwana igoro ye katuni koko boli toro totebi gose abana baito bale chise chise ko ngati bagendete kera togendete kumuganya umugeni ito tukunyara kaba tukubwata chisimi tomanye nga mugendete gukwana n'abanchu baino bali chinse chesiko na isa chinde na boratoke na no bwate birengereri asomo chando yogendete otebanga ne global problem gose no muchando gendete koleta amanene asugima boite page 14 ase gazeti ya The Standard nindo chega ige katunero rego teba right to picket nimbwa tobo ene buane bwoko nyara kwa bangorobekana na muinoga iga nindo che OSA katuni eyu wate balenga right to pocket nimbwate obo ene bwoko beke bintu mubuko na umwanchu bulina bwoko ligelinga kibabogoletie bintebyo mwana inchi gagateba inche no korobekana ntagete nerega gateba inche nimbwa tobo ene buane mbarabya bawo kwana county kitties na korekana nabagabana babekire bintu mubuko mwaka chweya bachire na birobyo ayeteba nubwa tobo ene bwoko robekana inche nimbwa tobo ene bwoko beka mubuko biri ndoro che egunie yo abogoletie likire counties kit na danger has mild abakorangonye eronyoli ayoko konya kukuana na right to picket eronyoli reniyo okay Manjito muriri ase gazeti ya Daily Nation ikatunianere gotebanga wardrobes and political brokers aigando chino morangu no passport yibikira so morangu yo ikoiru warlord so manjito muriri so kwabera warlords and political brokers no bimdoche passport yibikiriga innocent kitambange tokorokanga red carpet aige nyumba ne rogoswa aiga Kenyan citizens so manjito murira boigondo chine brok no morangu nororo aiga otebanga expatriates ATM agumu inogagu agitingara bongo tigera chweya anyarika gukwanira ekatuni ai chiwaro tichiro chiumurangu na RSF actually nere gukwanira umuswati Chelgut na lese gazeti ya The Daily Nation muganore ngoro okwanira igoro yesta kabadi go se passport ilibaete umungwano lya umro mwabo naitwaje lietadre dayada dare weto tatebiguro se gazeti kote abindenwe kubatekana na umurayo yo mu bwikiumbike likia RSF kurwa sense ya Sudan sense ya Kenya nigegendete koina na chi passport gochia asabantu batabwenereti onyo umuntu okogenda America ogenda ne visit visa ama tukali strictly kwa bekero kwa ruororo Kenya gaiga abande twaso atabuga ati no enkendo muntu tokara Kenya agenda tokali bintu bya bagoteba umurango nigo igoire na dayani ngendogera kwa negurwe carpet moino gabu nkwarara ATM expatriates bagwakana bono chia sokira bono karokende naende na bera mininga mubuko kole bya nkyo tanyorere passport ya Kenya yo nduche okay mwanchu muligire ligo ikiraga bungagerete twikira mwali wechi cartoon ande bonigo nesese mu gazeti mbuya mono asoka abana intuchetri kitege komina kyanda umugeni itonera tuganye terekin tokoirana totete tokoirani ase togonyara kaba togokwana otatebinga umwanchu ogore isiko yense
ngakiagendrete mwakwane nere ntuteti kubika ubwoba gekogera omweri wiri tukunkilinga ntwegenete ngachi serikali nchigendete gokora chinkwana na koranga abakenya na abantu ose bwiko bwense mbalendire buya mono kendra kubwatigeta seni gito tonde mutubuko businini Eye Nensok TV Oboroso Bumugusi. Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obutindino bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 07068408
444 Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale icyobutindu chinchira chito chigekoro nigo kirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutuligisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwe esomi oregekoro ky'omugusi wetero murobiryo bw'igekoro byaitu hasi tokumera nabaga kabasamwerere nabwigabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri olegene chinga kichonsi ebenga betri irera gosenga kiyo bokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja iangalia, tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Omwacho murire mwe Nsoko TV ngeta sengie Nsoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwatigwanchero korgonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati bwanchirire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embunde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye kuri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV obroso bomogus Eye ne Nsoko TV oboroso bomogusi Chumurigili yiche treteke 25 asema mbia bono nande twiranire ase togoteba ngantu gendete kuganyomo geni itachi chegaiga litunyara ko batugukwana Diana se gitukuna gukwanira gendeta ase chinsemo chirichia Middle East ase chinsemo chinyinge chigendete konyoro gwakwa na kwana na bono mambino mungwano yo mukurunga Barnabas Ontebe Innocent mbia tulimete tetakeiri aro tuchagurwe gende kurukungu bwo bagochia se ya mateneroro Ontebe Innocent mbia togendrete nyasaye na tulendete kurende se mambia bono tutagete kuigwerio girio mugusie segie yegendete galia
mugusi buna togoteba kurwa ensebe connected kurwa sense mende kogende yende nigo yabeire buna tiga totebe kiongegeke ase abantu baitu bamenyete na mono nabo kunyarkoba kogototebi ngaki ayo mwanchugo uliora sigete ngaki oroche guso muchando yogendeta sichinsebe cha Middle East mugusinera baratwale birengera byaya sense meyegendrete namba ito yesi minigere 0788666663 namba itegere 0788666663 inere namba okunyaraka bagotwa kiresimi go chaga igase studio unyaraka bagoto tebinga kia yogendete kuligero lyo muchando yo ogendeta se chinsemo chirichia Middle East buna Diana gotebia muchando nyaraka ba kokogenda osoire bakachinse cha Israel na mwancho muligero liboniga chi serikali ao nigo chigendete kurwa chiroboti ko iguru muraibwense bunaberega gukwanira muchando yogendete gabu eli nabo kunyaraka bagokwana na intuto nyaraka batogokwana naye asenchira yo bwikirano asembambia bono nekero gwa kesi migo chagaiga igogo keyeli yogiri yago lie TV to basa kobekeli yogiri TV goro twagotebi ngo moiro rubwo morobelio yongo chorobo butuko onye kwarwete kerengerali nande Diana nabo gotagategera ngakina kwana lirimambi nakwana byo senasa nakwana byo senasali abadungu boli barenga mwarambya nakwana no inje kana arakwanirase ngwene na naboli by the way mbya nakwana takiere bya alinde kwara bwate simiga kware record abalende nande ne tamu ne timu nere buna bono buna inje tinga gitsinde njire na inje taliko taka kore recap mono manyenge kilda kora bataba de bali bataliko taka bwetegerera kuna monyonje tanjeti monyonge tanjeti monyonge mutigae ni mungu unkwano yomo nere monyonge mundu mino nakara ali bono Middle East otatebinga ningi kegendete semambia bono na nomono mwanchu muligirilie namba itu twagotebi go gwaka go chase studio gaiga 0788666663 namba neri yakorekana se screen yakero gwaka buna twagotebiri machika itogara mororo kunyaraka bagotetebingi kegendete kwa igure SSML twagotebiringa chinsa sechechi ebirwanero niga bigendete kurutugali iboliria nachwe amini Diana nari gukwanira nana kweborikera nana gona ko ligirilie segie ko bolindenga chingaki abanta bonsi pyo konyora kirenga kibali segi kirenga kikonyora mbabuga tegento ndi bacha bagacha economy yabo lakini ngacha kuligiro lingara economy eri abekera bakuyagacha security geire chibes chinyinge sana abantu bali innovation bora nyora aba Israeli bale kuna go examining ebintu bitwaro basiringa kibiko kole mirimo igo babuga tebindi bagoteba bira basegocha bigwa prince limo Northern Korea nebwa to mungwana yomo abalende akora nandi chinse chintebe chonsi turabeka ense ya America kan chinse gichinde innocent naro chingono nyene chirocho njibwate bifa America actually America ndebwa tene chibese lakini ebintu bindi byonsi biwe innovation yakero kuligelia sesegeye igokonyora mono bikorosi gukurwa se chinse chiri cheisiko kwanyoranga nobe ikorosa ligugorende se mambia bono mwanchu muligeli nabogo twakeresi migo chaga igase studio onyarko bagogototebinga ningi kelikegendrete na namono ayibuno mugusinga kyoro chesegeye ngakyochi yaba bocha sole tagete kora kwana asan by the way nintatenda kwana nerese mambia bono ndara manyagose na nyore gale BC gale gontebinga natagete kurwa enkwana tubekire into perspective mugusina ayonye segie kwa emanyire ngakiegendrete na bogototebi maite Barnabas no barali gocha bali batotebinga innocent igerega jeria nagotebi bono mambina rangubukire biya Barnabas nantebinga twara bali bande bali chinsemo chirichia Bahrain bali chinsemo chia Lebanon ngaki bagendrete egererinde tunyara ko batoko genda busia semambia bono mwanchu muligirili negento tukokora igekuru kwe recap tororenga ningi kelia turana nyara ko batoko manyanga ningi kegendeta se chinsemo chiria eli tunyara ko batoko genda busia mwanchu muligirili na namono kutaka kumanya se kirenganga ningi kegendrete asorogongoruo asenchirelia yobwikira no mwanchu muligirili na namono tunyara ko batoko manyanga ininga ki abakenya bagendrete maeta banta bange boni gokonyora gwakirisi mibuna bona rocho mugakoyo mako ngakira magoroba bonte vino senti corona rocho mwakwane te mambia goro yese gi agendete chinsemo chiri ingi nande kiabeire tora to bateviga
bantu bagendete kona koraga kibintu tetrabwateye makwenda se amosi kagite yande yanacha lakini ndo mwanchito murgire na bonando wake simi chirebere gaiga ere okorera 36 nende okorera 02 nabo gwakogenda gusangana into ibirengero byago nabega somtanda ito Facebook nabo kobekerengero kyago somtanda YouTube bekekerengero kyago kurinda smoniga katrabwata chisimi era nsoko bwakire bwakire bya ngoto kwana nere mambi yabono yakorgo uriso nyakundi kwaneri Innocent namukwanira Innocent Nanchire Wilson wana mangana gisegi cha Middle East Yesu na tebete nga mwe chinkuma chigisegi ne amangana amange agwa asese bono maeta America yo yaba netwe ko 2000 years ago nga nebe superpower abantu abako bali bakara bakagete ngara shere superpower lakini asabono iga bani mboli ko kwana bolimo America igere superpower na ndene ukikoro keria se onsi ngimanga iye ko genda gucha kubwate kanale chisege chichiraroro ebone neyo gototebinga matuko yo maeringa ngare ase bari bara Kristo bebe kange kyaro maringo chore Yesu nkoira nare nando nditayora teneni esege yo nganga bono ngotenere ene go prepare the province to be fulfilled okay ekiagera ase ege tabu ya Psalms chapter 2 ye watebanga abantu bonsi mbache batebenga let us come together and wipe away Zionists yani basiri Israeli asante sana lakini Israeli tego siriwa ekiagara nyasaye na rororo ayana mangana ako prepare korenta omoheri wense lakini ense nego ikechamo ebagenesti the Christians bali babugate tia majikanya sambi ya mono asante sana Mr. Wilson wajedibekira bibiliko era nsoko bwakire bwakire bya ngoto kwa nere mambi yabono oyo mbita mangana kunya kora njege ndo na jidi murani ngo yakorandia ese yero ne bebe sena tamdo kwa no mwe no ro era ta kumiti nyoro begi mambanya kulikende mata bala boro bana de segi mata baro segi nenda ga yabo nsemo kiamenyete nsemo kiamenyete sat kole amenyete awata ba kumiti boro bwe igoro segi lakini no ni to mata kenya ga segi paketo ave timkwaro jela time ama kutana kine deligori na maine nyora bono nitu paka makuta kine ligori na ndenge pega na paka yatonyo le mechando kana ngirito sabe sege bege esire eso amenyo bugimo boro amaina asante sana tigo yone achange ritukorigia ambia mama era nsoko bwakire nsoko bwakire nsoko TV nsoko TV oyu musimuri stongo sengera anche nare goteba iga kisegi kya mitroisti yanare goteba buna kisegi kinkia affect mo Kenya sana buna abantu abatoko nyuma eta machani cha etoko ni mono uchi mitroisti buna Irania buna ende kisegi kya beta ya tora kwe na maene igo buna abatora aba affected ya maguta kinire igo buna abarimi ba Kenya gatura chiko ba affected mono buna gocha gusia west of the rift to chande ke monege ko gera maguta kara kinire de binte kare bira kine bira toretere obokongu obonge bona algo sababu na teatro sabero morembegere ko sento nyore obotoere rubuya mono imusuri stongo zenga asante sana thank you so much nelia tata tebia sadet soko bwakire hello nga kibwakire kwa yakire sana lakini yakire ngoro ya tena wana njege ntonda tena ninga ama tukalio moeria ikeranire ese ngecho none kukuneba netenga metro central na chichigo chikurwana naende bono egento kulingana nebuku neringa aba American
ne defend abakristo ari bakareba ati ati n'abachore ba Nyasaye na ekera bana abachore ba Nyasaye igo konyoranga America yego kubatibe because America nerelete mono n'abayisirayeli banya so egento buna ntu abakristo togotwara nuko saba Nyasaye atororera mabera nende anyare goto poera rikim korojito erito nyare ko buete yeye egende kedene na masabo to sabera bani to sabere ne seria ekiagera yagate ne erinde anyare ko bueria abana banyasaye. Asante sana. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire uya homonene. Bwakire biyango to kwana nere mambia ba. Pastor. No Pastor Thomas yenga nyambe takuro gutiba imeni gitwebe. Gitwebe mbiyere pastor. Gitwebe mbiyatore. Ngwana no muroche mburati yana go tunairobia. Ona nkina goteba nga ayonsi akoba. Ense etoko sabanya sa ato moremba sinzi. Omara mera turataka kugera ebibia kana goteba nga krebi tubia nya ebia ikirane muntu yomanyite. Ndamaine. Na ende ntoko nyara goteba nga bona iganga nga nese giyabo ni tuike koera Nyasaye tatakete bantu baye bakku. Ikiagera abantu banyasaye babe moyo n'abantu abo mu Kristo abo mu Isilamu bo n'abanyasaye. Andake pastor no bwato omosani orogo sino ene yamate. Abantu baito mbakale kuchabo antu bagendo kwara kwane na barabu. Abo bwato kongo bantu bakumetinga kibakora kinga batesa banyasaye hayo bakonya. Bonto abatebanga ayo shakora kana nashinginje ukuriye ki omaita America nechise chinde bono into bako gine chingu cyo kwetemanga baibara bakongora kinzo se kamanga nasinya na nyasaba abakundo mu ikombo tenu batige gise ya abantu banya batoro morende. Asante sana. Eren soko bwakire. Bwakire bia. Tuko sabanyasaye. Erinde atwaro bubui ingo toko kwana nere mambi yabona yo kwana Alfred Muturikuru nyakenya mizima wawa abantu bano tuta utandeka intu aba Kenya ikiaro na ototegemeta maguta ngote okinale ona karao kinentu mwanja abantu tokutandika oli ndiga tuwa leo kugenda Nyasaye Nyasaye atubwiro segiyere. Asante sana. Asante. Eren soko bwakire. Elen soko bwakire. Benta diogia ke gorio giria simiao. Ngakitinga diogiria entware kuigwana. Uri innocenti twara igure na omurigeria goteba. Bari bagoteba ni ko banuko arenga sebuko kusenkora sebuko lakini ndendo che bonsi bagoteba nga omorembe Use kuligere Diana tiango inayora buata kego okay asema bia boro bachumuligere uratwagotebi gogendete gototebia nga ningi kegendete asaba ntu bali baito tukoteba nga bayiri baito bagendete sechinsemo au na namono tojara kwa batokoranga ningi kelikegendete gokorekana asensemelia ya Middle East yasemambia bona bokunyara kwa wotu akeresimi gochaga igase studio elitojara kwa batokoranga twanyara kwa batokogenda sobu ame namba ito ya studio gere 078866 nande onyara kwa bago kwana 92 asemambia bono indo chenaro gotema gwaka gaiga na bokunyara kwa bago kwirorera ntaite kurarigireria sechi message njire ndoche Diana chia story gaiga okay. Good morning Diana na Innocent kirandeni seke musuri suna akororire bya mono goteba nora somorobeli nindoche oyo akorokunga ensoke eyonere kisimili onkundi korwa chinse mochia kiaware
agoteba sauti mugirango igomba bwatete buya mono sana negati yabali bali ase embe obono mambio moncho muligeri na namono bagendete gotubwatia se mambia bono dayani gento naligereria abantu abange bayebekire segeye nagoteba nere biblical nebanire nere se bibilia na kende gyonse kelikegendete bagoteba negento talinge gento getalia se bibilia negento kelikeroro na aseboni gabagoteba obusagani obo no egente kemuge koro ngachinga kitomete ne chomwali borrowed times akinara na eno yon emorigeri atebo yonde ngogotemana ogotiemana gwichingu koro kungororo innocent bataite barorenga America kubwa Israel gusina babandirende ba Middle East mbanyare nsi ya Israel nsi ya USA igonga nogotemana nkororo bno morigeri atebo Mwancho muligeli na bogo twakire simi go chaga ige namba itegere 0788666663 einere na bogo twakira go chaga igase studio semambia bono ototebinga ebirengeli byago mbire bye bigo ikiraboni go mwancho muligeli gento kegendrete nkelinga ni chimbunde chikoru twakira barayibande be serikali ya Irani baganyare ko bagosiri bogi machindege cyabana jeshi bense America chinde cyanyara ko bachikorusi gwa samale nabo totebinga ningi kelioroche umunye ko bwato mu amatogora se chinseme chese mambya bana soko bwakire ngoto kwa nera Innocent miyule biyande ngakyogendrete biyande ngoto kwa nere mambya bono ukwana no mugago korukuna Samuel Gesuka ngayago toka liya nyoka nyalibali masaba mbiyere kabisa abumbo mame tagende bosoda somjadala Samuel no ndalia nyoka ono sese moyesegi akara chieri chikorwana ikige gusaleka Bonyansi ono lende ekere bakurwana abantu abanene oikatororenga ntobere tuweso ya munabono president ito yakiete gukwana tugaigwa kurwe radio nga yetageta koteba nga America na erere buya ono ngakiara tebe nga mbuyere ekiagera mintu akorenterera ono ni toje goito bana lina otechieli na ji ekikurwana mintu togukwa ona abantu baito bale Middle East yondo chenga Middle East isa go korra bobe na vera yonjo kere Kenya gotoita ono lende gotro jitu aitu buenete tua bisaji nkwana chito okay kebatia go bolinga tora tume pathfinder go choro go se nabaredia bade kulende ne chechetu dobwatana into kikoski to kyobolendi to kigenete ono abantu baito ntumanye dikamna bakurumumbu abo ono ntumanye dira kinirende chinkwana abantu baita banne batutenete tigabamanye nkibawukwana tigababe ko munwa kendo asante sana Wakenya barorekane ko mochumura igese kamati magire tiyo nyango mbiyande ngagyogendrede musubati biyande ngai kitobeka sekirenga ekerenga obwaba bwato bwatiro maide abana baito basombire wokitinse ekyo abange bado mawoko yera naende nga igaro tenga Kenya gemo sinyete tigaba sombe gochiaria batiko iterushiko Innocent kamati ataragenderi kamati no bwato moiri omoiri bana omwana bwa Kenya kara ororo gakio ino yona bona munora abuta njengo igoro lakini goso no mukungu na maene kamati ya moiri kaiyo abana manya kamati yakubeka mangana bia abana kare isiko nesiro yo Kenya na maene wana lendo yero goteba nga bali bakorwana na ubale buya naende omwambassador yoro goteba nga Kenya teri wote kubwatiraniwa nkerenga kimoro tekerenga tiabo ngite na yabe kerwense ya monga tiyale wote kubwatiraniwa bali waka na gesiomba ateki ninga ne wana togaleri ngomo totebie kyagara bona tutoroje nga twairiru roje tigayesa tokonya sabamono okay asante sana ikamati kuruchiseme chesamba nindo chomorai
Muraibwense korukwa Donald J Trump muraibwense America igabekire kiteke 50 neye moya itire aso mtandao yo Truth agoteba iga agoteba nga ense America bona sama sasiaye niga kunyara kobaga kogenda sekerengo keiguru nobo gatagati na agoteba nigale se grade kilie kenene na niga kunyara koba gakuligiriringa kiba kunyara koba gakolese giyeyo asagoteba nigo bone go mwanchu muligiriri tubwate ebintu bikuru kwebirwaniro bisaine na niga goteba nigo tuguchikoba tukurwane segiye goikira tonyore obubwi na bono igo mwanchu muligiriri niga goteba nga kilitu atumekire nebinte bike kurende nigakendete gukwanira mangana mange asagoteba nga nigo bono tutagete gukinia enchira tukunyara koba tukurwanira tokonyore birwaniro bibwenerete nindio chegaiga iganyara koba gakomo chumura yumukuru wense America Joe Biden asagoteba nigakororeka araire ase chitoro ekera eranyarite koba gakogenda sesegi eli ya Ukraine na Russia na konyara koba gakona chibese chinyinge guchia sumura wense ya Ukraine okurunga Vladimir Zelensky igoise kuligereri no nyanguru asense America aseliro baliabo korrekana bale bagutwara egento gekoro kunga no kumana kwabo kole Malia na umwanchu muligereria nigo bagoteba amangana mange na nige kubwatekana maega yumurai yoyo mukurunga jo nere kunyara kwa bakulika goteba nga esegiyeye tiyarenge aba America bachiko bakurwana nechinkwana chikurukurwa se chinsemo chonsi exe mtandao abande bali bagoteba nga ninki umurai ngwigo mungwano yoteba ngumurai binsinki yakwanete tagete nande ndara itira sensemo ya Facebook kwe ese ekento kilikoro kwa Innocent wako na koromura ibense nakwanete naro chibo gaba Kenya bande mbali bali komo mochomura ibense bagoteba nga taganiri kurwa chinkwanecho aratima itinga ki omurigeli arakwanere kya naro chase umtandao rero abasaya bangina bagaka bonsi mbaganiri osemba bwato bwene bwabo na bakunyara bakukwana naro chiba komo chomura ibense sana bakomotenga taganiri kwingiria again tenchenda tebo murai bwense sebirengere biyane buna Innocent tindo chingo murai bwense na akoleta mamocho because no murai yale na ndegente ketwateba no muchando bwechinse chibwataneti guchinyenkoro perhaps nga kiende na baranyore ngebintu binde biranyore maybe ekerara rorekane go support yensemende ekerabone kere global problem kose global issue wise kuligera libono iga abakenya nabange bali chisi chisco nebe serikali ya yeye iraba Kenya bande bachiro research program chiri bate bachemeremo lakini kwa nyaba Kenya batangane ko gendo research chisi chiri abakenya kwa nyaba chiro bakenya bamenyire chinse mechi ya Middle East na orsoro botru muraibwen sasa nyartuko bagago kwana ngagire tum director tongoro nyorale senseme ya Facebook na barabeke sembeo agotebanginse ya Kenya nigo bono ekogikiria boikeranu busagani bogendereta se chinsemo chirichia UAE na namona sago kwanera gaiga ensemo ya Qatar, Saudi Arabia, Iraq na boigo agokwanera ense ya Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain asagotebanga nigo bono muchando yogendete kobeya na goncholeria na asatebirenga bonde gentukilia kororeka no mwancho muligereri nga omuchando yogendereta se chinsemo chiri nigo kunyara kobaga koleta okogosererio konene gocha asomulembe bwense na namono mwancho muligereri tebanga nigo bono iga bwamate buli bwanyara kwa bakorosi kubura nyara kwa bugwateka no mwancho muligereri asakoligereri asebono iga nigebwenete lichibulia bwangoli nyara kwa balikoligiwe na niga nyara kwa tebanga nigo Kenya esobwange ego saba bali bonsi bakonyara kwa bakubwatira nigo banyara kwa bakoranga bachira sobwamo na kunyara kwa bagokora umuchando yu enkwana yo murai bwense tiyarenge yo support inside egentaro lekanete no kugikeli na kunyara kwa bagoteba chinse mo chionsi nigo chibwenete go cha sobwa masago teba ngo muchando yo tali chinse kiri cyoko kunyara kwa bagokoretera umuchando kurende gokoretera chinse chionsi kira asobwo ikobwense igekera ngo ligeli statement yaye niganya artukoba kago kwanira e crisis yekyo na okira nande chinsa chinde mwigwa so mubaroli mwateba abakenya barese chinse kiri bali kigwe se bitabo baratoke bamanyikanete ebagotebekana bali gwetani kiribwe 40 lakini abakenya chimanyete oende airport boni gere very busy ekurujo mu Kenyatta International Airport abakenya bange bakuruoro nigo bakuru chinse chisiko bagochaga iga banyarko bagosoro mbuye mono mwanchu muligere ase enchire yitogo tebinga nabugwa kesimi yawo gaiga ototebinga kiekera umuchando ya yoligerete nobwate amate ya goro na kiyo kunyara ko bagokwa na barabuna isa chindo liyo ra sense melia nabugo tobekera ase kerenga ngikirike gendrete
kurende ni maitenga te kobe official statement gutatiga ne nchirerio gototebinga ali asole kikigendete namba ito ya studio nigere 07 88666663 elitonyara kaba tugukwana naye gekogerekera tugukwanira igo abagusina abangerera bachire kwigusira ero nganyarebe na chakagenda Oman nyarebe na chakagenda Bahrain nyarebe na agenda Baghdad abagusi bachira tambisa abaideo y'abantu abo bonsi bonsi togotebanga bonsi nkorige baguchi nanda abange babo ngora magima bombi yabare ama unchuli abiri no ene chi family igonje ndo nandi namna abasabere no morembo yibagende tokoregas karato goteba abanyara ko bakobe ko murembe iri tonyara ko batokoligerelinga umwanchu muligerelinga kito kunyara ko batokogenda busyo nakoranga nga kito kunyara ko batokogenda busyo bunegesa kwane mono asechinga kibune chitogenda takoligerelinga ense ya Kenya nigemenyete aserombe yechinse kira sobo iko bwense asana mono togonyara ko batogokwaniranga ningi kelikegende tumwanchu bulili tagete togenda umutima kumusini Diana tokoira na tutagete tonyara ko batokonyore birengere byago byo mwelyo no mugeni tutete kumanyanga wikire Nairobi yabe ntambe elitonyara kwa tugukwana asenchira yo wikirana Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Toa huduma mbalimbali kama vile viti kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jndjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kwabaga gotegereru asechinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batokogenda asibali bale chinsemo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa bakoigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nenyara kwa bakoigwewa. Mwanchu muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa bakoigwewa asenjera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no botochi kwa batoko kora eke korugeito tonyare kwa batoko gekora asenjera bwenerete. Mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwanchu muligereri tonyare kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete. Soko TV oboroso bw'umugusi. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango,
Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Mwanchu murigaria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV kochiko komanya onsi eya masemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi merongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Eye nen Soko TV Oboruso Bumugusi. Chisa isato chabono mambia buna nagotebia togendete gukwanira chisegi chigendete asense melia ya Middle East nemono twakobekera sekerengangi kiligendete oro mugusio mintoni maete kiro muntu gagendete koro sie visa gotebura sie passport mate Diana squeeze aidewe kero kwanire passport no yibwate boniga igoko tayari ngakiende yonse nabo konyora gwachire kura kwano embasani no nyen Tanzania mata umanyete bintu buna bya bere regional Goikoene passport. Tanzania mama Suluhu konyore tubwatie vitambulisho bijana bararorenga nayo oliyo guchikoneta. Ingwetera libusia e boda igangende ngike. Kwegwete buda babo nchaki batebe tugane chi expert chukorobekana. Tinda itibiranya. Chi expert chukorobekana. Baraumira baba Irani rendege barakwa dogo chumuligelia semambia boda togendete gukwana liberera lijigendete gukorekana kurwase chinsemo Diana nandekero kuligeli buya ororenga umugusiga alekerase ase bintu biri bigendete gukorekana semambia bono na bugunyara ko bakogotwa keresimi gochaga igase studio elitonyara ko batogokwana na Diana ntebinga na ruche comment section nibwatemanga na abira atatu nibwatendo chegaiga tiana rasoma na rabana bas ke basonali getao teba ntobegeta masabaso bonge Innocent na Diana na injengo batebinga nto babekirite kurugaiga kwa igure kamati yatebiringa mwandu ndebwensi omwana obandi no mwana ogo igonga na intubana bas ndo babekira ta masabaso bonge abigaho teben Soko ne Diana na Innocent kurado Katari asante sana nabo igondo chegaiga mama kerutu ne rao teba Soko is the best one Soko bwakira asante sana nabigo comment ne nali koligia niko yalinge ya Jeria Kirubo tianda irigia keigo Ejiria Kiruba uteba nabo kiribia na shukuru Mungu leo kumetulia era utebanga kumetulia baite ndiro kuboka kwanyora gusetora iri chikwerende chiabuga obutukobokia abana araraso mtandao bari bamenye tasinsemo chia Bahrain kurwaso mtandao na bari gotebanga tibararara ugo chikorara igakwa igugoro gali kubwanga po Wanchumuri leti manyeti nara utatomere chibicha timaite go sento beke chibicha sembeo producer na barantebia akoroku Eric Okeiga igagontebia Morning Innocent na Diana niko inatoka Bonchali but sai niko Dubai yasa kurunga Sharjah ninaomba mtuombee sana Mwanchumuri umaye utatomere chibicha chiaye asabe gitagotebanga nigale sichisemo chia Dubai gagoteba tumusabere sana tubasabere bali chinsemo chirichinse chisko ene global problem na nagotebya asema mbya bono Mwanchumuri liko nyara ko bagototomera ujumbe yago ase namba ito ya WhatsApp na bugotoma ase namba yuto gonyara ko batokubekira ase screen nabo yigona bogotwa keresimi na arikere so gona gwa kesimi ga igabona bogwaka na chakire kubwata nigo chetre chinsa isato maiga chita ikaisato chetre ase mambya bono timanyetigo se mo director ito na ncheire kobeka chibiche kaminecho mungwano yuga gotebaga lichinsemo chirichia Dubai asakuru Sharjah na namona gotebanga Innocent egento togedete gusaba na masabase chinga kechi nigo bagotebanga umaite umurumo bwi emisile gukuruma asa tambe sana igo naboko nyara kabago twakeresi myoto tebye semambya bono ngakibwa kire Soko bwakire ngaki kwa bokiro mwako mintonga kyokorukwa
Ngwaga ngayo berete. Berete nsema ya Muhoroni. Muhoroni beka chinguru wasini ni Muhoroni neye akerori gereti Kisumu. Nsema ya Kisumu. Okay, ngakie getaseni mbiyage ko bwatabo. Makairo. Okay, getaseni mbiyage ko bwata chinsema echo. Ko bwata buya sana yende nero yange tena jeboro kweba ne yende. Getaseni kensende na ni nere kaiwa toka buya. Ege gotoka nensoko. Asante sana. Omurayo itolende karago choka kwa na mangana na ndaro chino na banga waite wago chabauru no ne jungu kimambiga go. Oroje wana ntoli go ituga. Okay, delivery okoboli ngoro cheto liko itu. Tutakairete nga iga address ye problem yote ba chinsemo chionsi chiwene tego ikaransa so bwa muna korangu muchando yo elire. Egara ba Kenya mbali siku barobo as official data bate 40,000. Okay, kirende na bueno ese ko kora kira kara igere ni ngiye ko bala kirende tikatana ko sabanya sai. Kia geroro checha ito na ego kia ye kire kiria. Maguta ngo no toko gorala na ni kino mo kieri kigo ngo goranda maguta. Oro ro chete go to affect ya. Bona bego to affect. Asante sana kuri chisemeche. Biya mono sana chisemeche ya Muhoroni ase ogotwa keresimi na gukwana na intunindo chega igawo ya magoteba igonguru ku John Bugongo korwa omwaro agateba no ara ase getaseni se mambia bono. Diana bunorigereti abantu ba mintoni go bagendete gotebo ngo muchando yo nigora abeko kubaletera umuchando monene asabangi bagendete gwa kesimi na kunyara ko baga tutebinga kibakonyara ko bakubwatani nsoko bwakire Soko bwakire keyeli yogi ninyi wete paketi vya wa David Diana keyeli yogi Soko bwakire vya Bona evento kero. Togatega. Narikairi. Bien mansan. Bona evento kero. O maine senge njaba Kenya baito bakari siki shikawa. Nande bachete ko irigeria nande kiagere sawa muno mono musi gari sikomono. Igatara sabanya sae to sabe mono. Asa buya matemu ali ekiagera sense ya ikeire bono ya onchire nanda abantu basere kuya kekirege bali babwata mali bachakire buya keke kuba bono rende ndori konyare kiagera muntu akuyegere like ganje kiayo range ikire aranga ndete yanando kwenyera likurwa semu kiagera sababu irani ya rwaniti iraki ya matuka matande Pakense ga machakotakana ande bona onye to kurusia magutaria ichaye ito yagendo abantu baito bakaro na ande bona baba banene baito basako terien kwana iga kanya nensi ni to konya twa ege ko se ndiri atangire ringa hoja Kenya nenge sada Kenya nenge kiagere sababu ko to wande ko sawa na ande no nyomo neno yo ito tangorange dia abantu baye Baikaranse bale na kibago kore kiagere sababu ngimbe kitaru sibantari bone kinde kitaru abone ke teneme chando yo kega tra buchia musabo sentimiento enya sa to konye Okay ya konya bando ri baito bakaro Okay ndiye mono Asante sana mwancho muligerelia sema mbia bono nigotogendete kuligerelia nga ningi keli kegendete gokorekana kurwa se chinsemecho kagerete omo director tunabwate e clip ekemako na gokoro kichibicha bunanga ki aba Iran banyalite kwa bago sangerekana asensemeyemo asegetie kemo maiga yogosira kwa omongwano yokurunga Ali Ayatollah oyo ogotebekana kameni ni ganyalite kwa baga goitwa itukolia ringelie sabatekero obusagani obwa korekanete ni ganyalite kwa baga goitwa mwaka bwe myaka 55 nomo ali kurunga the supreme leader bwekembe awekani amenyi bwense ya Iran Ayatollah nande keroko ba keroko bumurai bwenselia litangane bakobe spiritual leader lazima pako manyama yege Islam nindo chega iga Vladimir Putin no murai bwense ya Russia iga tebanga sechinga kiechibona igo mwancho muligerali
nigagoteba ng'ana barumba gendete kwiyarigania sokurute ebirwaniro byabo sekurigeria aso mtandao barayaba I think presidents boni gabachakire gutumika mtandao bagu address national ni global problem rero bari kogenda traditional media ri bari korangelinga inchugocha umurai bwense origereria Donald Trump tachieti korangelia chinyumba cyubura linga inchugocha garo seti clip aga address yense kurwa asaberete asemambia bono ensoko bwakire ensoko ngakibwakire bwakire buyega ningo togo kwana nerese mambia bono oyo no mugago kwa nyakundi korukamuru mugaka ngakikamulu egendrete mbura yatu abungarora litukulia Jumapili chibicha chigotaranga go yatua lakini bayare kamugete bia sana lero mboje ngam okay kamulumbi yere gwatebire rero ne kamugete bia toso aso mujadala jina ngoteba igambwata mangana biroka Kenya is a very good country turwoto sabe alafu ne rida ya kabire erida abwende kutegerera erinde are what is going on amani gukwana takwani kororo kana kwani ga kwate kigata iko na ndibono ko nyara mangana yo ali kirase bikia that is what aina ona bwate mura kwani ri mwana yo mtore okay igo murayita bwenete ko bera nyaro ari takwanda turategera araga nyari tangani amani gukwana matege ndo muraya gukwana yabonde bakugwa okay sawa sawa asante sana kuri chiseme cha kamulu Diana ko igure una wagate amen murai nera batebire gakwanete bwango sana ntuto kuri ku economy enke igabantu bakora rigeri barara barapima mache barara ngaki ensere igonga igenteke mona gunduire and I'm very happy asaba gusiba ito bachakire kubwate gento kegende the developing story na nde bya mona sokurigeri muroberi bwasoko bwakire asaba limure Nairobi nkakichindo konyore iriyo ya otiri kubwata bujya toko tonyora signet na bogo to stream YouTube tore clear kebatia gutumika chikamera chia 4K iri tukiri mona cha korokia kebadi 4K na tebire chiriyo bwate soko bwakire ensoko bwakire ningo to kwa nerese mambia bono keyelio girie TV bwana kama korogo Bernard Misati keyelio girie TV rende gaki nago soroire amo bwana Bernard Misati kunyamira ngakinyamira mbiyere nera mbiyere ngora bwatere Obia. Lakini rende kinga kikinyi ngo banyara tole. Okay. Ero mali ngo ngena karama ti. Hello. Okay. Aka nande biya misati akabya yangire network yangire akabya nande. Bamura umusoli bwege susu squeeze gagataba weka mawe. Ataba mawe lazima. Power. Obete to bwatere duweka mawe. Para kwigera dani ngagataba mawe dani omwaga. Bwadanga mawe. Na igadido chomusoli bwege susu gatabaga jeria kirubo weka mawe ayawate power. Okay abaligere baito balito bajete sada soko yara kwa moko bada intukuru tuwa chagete mwajare kwa moto agacha na gotobeka tuwabeire aso muganda stogendete gukwa Nigeria kirubo by the way gol chinse majirija baherin abagota tebinga kinsere kolende ngwata tebia SMS wata tebinga innocent neto erete ni nyegenete nga ebintu mboronge bire ase ensemelia na kumanya kororanga ningi kelia kegenderete mwancho muligeri asema mbia bono togo tebinga na batukunyara kwa batugo kwana naye asogo tuwakire simi go chaga igase studio asa nande ndo cha ga amosi ga gotema kundigi ntagete kumanyanga na ba kutnyara kwa baga utubekera asomo chando yogendeta sensemeli ya Middle East atotebia sekirenganga ningi kiliaro lire na ndingi kirabege koleta asomo chando amos bwakire gore asembe obono
Iran na Iraq ne yendelete roja swali kulia kane nande aswa no kusaga ni obonene lakini ugo ndarigererie ase anene mono asara ya dokene ringa Iran ya target ki ebisima ya mafuta na gas nande boigo no tene kireje go esta yechimechi go esta chimugetia mafuta especially kuchia Africa na East Asia nero nabo kore kananga chise chimwe wono Japan chise mna China kiagara mafuta go esta ko biranya ko esta China yani China go kuchia mafuta Iran 10% mafuta kutumeka 10 mafuta kutumeka konsi pia sense ya China 10% ya ko Iran nande osikoligereria chise chio sikiria cha kwerende cha Middle East nawono Qatar, Oman, UAE Bahrain Kuwait chise chiricho ya nyorere cha kirwe esenjere ya mose ya desegicho chi base chinyinge cha America no chira saja kwa iwete muna kwerende ambassador ya Iran se mucho Nairobi gata wetenga Iran itebuwa Iran yani they don't regret yani they regret waka chibes kiricho ya segicho chibes kiricho yo chire control yani chire control na chire ya sewa ka chire control na America a program ya wana America so far ya very expensive as Iran yagera igego tebekananga Iran utumia $120 million kera litukase sejeria lakini egero abantu baiki economy chikoligerenga Iran jibesa go Syria chiri go export ya mafuta around $110 million utumia go export ya mafuta na nde baba tabaka 97% ya mafuta Iran wale katari go soka igo bali ko ro slebe alafu 10% igo wao itumia seji hasano seji equipment wao kutumia kwa na mlanji missile na personnel wao ndio mnaona murajira aya secondly chiki bere go ike chiki kisato imechie 30 ese ya bono inga kiende 1989 ese injarenge ya America na yani ya Iraq na Iran yu ya renge segi ya renge tofauti ni ya bono inga kieli ngotumia barenge abaskari be liroba lakini bono iga ba utumia abaskari bembeo na machi yani the air arsenals na sea. Okay. So ina ile tofauti ya robo no kurende egendo keraikero na ande chikoligereria ase Kenya because yese muna chiringo affect chire Kenya sana. Okay. Muna bono egas yokoruga amaguta ye chigari chipichi diesel chine chi machine chinde chigutumia ense ya Kenya geko import igo nande korekananga chi economies ya Kenya na jere chigotebanga amaguta na kineri iguri asekerengo kisiringi 10 ne 20 ekeroto wiko mutinyukane igo economy ya Kenya wiko strain so much. Secondly ense ya Kenya go import ire bintu mune sukari omochere go Pakistan oyogo etaroche garia igo eminitinga osiwo kuruga omochere
nonye na maguta yo bagotabanga edible oil naro na kageire commentary igori ese amatuko ese goika umutinyukane abera amenda maguta konye segiete koera ese jiwiki jo Donald Trump agoteba lakini rende ara nene igo konyoranga egendongere korunga psychological war muna bono koru moisonde na igoro America nja chindege cha America nja salitiwe ange ibere isato karo jare ko eta serire lia Kuwait abaskari ba Kuwait bagatebanga ego bachiye lia sengenje bata bachiye lia samagoso Donald Trump agateba that was friendly fire lakini evidence teyo nga jipilot Johnson Chiakonya getakuruo esengenjo serikali ya Kuwait yorogetie pilot ya mayaso getakuruo ndege ande gakonywa lakini jinde evidence teyo egendonate beranga ge ko psychological war nesengenjo okonyoranga Iran na bego tebanga abantu kegera esikulige lichi media outlet kiricha muna bono CNN Al Jazeera bagotebanga abantu bakure ne miaka 5 na 50 lakini esikulige lya abantu bakwete Bahrain abantu bakwete Kuwait abantu bakwete Saudi Arabia omubaro yotayo igo beko ba psychological warfare sengenja abantu bakurunga abantu muna bono titukolia igoro Iran njagete Israel sana njagete nonyena ase bagotebanga mbagete Iran yoke gotebanga njagete ase president ya Israel yemenyete lakini yune subject to confirmation ekero abanda bagwaka ekere mechi muna wono bagotebanga bakire mechi 130 esensi ya Iran igonkoro kirenga konye bakire mechi yonsi goiketoka abantu babere bose batatu baumire tobwati umubaro yubiya senyenche chinga kimista mosimbi yamona sokotobeke asekerenga na inga kichinde kere segie ya chagete ya linge egatiyo korusia ali ya ayatola lakini yogera ko yeligerelia ya onchukira kwa besegie uchumi bachakire gutargetia sabantu baranyale ko bako igubororo libanyara ko bakoranga einsa chinde bali barangeli guchia SMS yechinkwana ekera bagwa kebisima is it one way yogo utakabaira nese chinkwana gose no ko reclaim victory konyorore ko ba eduranyiro kera psychological nginga ekero mukurwana no muamato orakini aba monyore ngabana karese yegendere tabana bo muamato ndembare imira bakonyora bali bande bakuburinga kero mukurwana ngimokuitira naba barense so Iran nengoli yerenjira yogo turubania Middle East yonsi egera abamenyi ba Middle East nejinse kiri chinde bunabono Kenya nebwate bagote bangi nebwate around 26,000 tima digo se efige yinengi yere ngamba kwa 26,000 yaba kollegas wale se jinsi cha Middle East Dubai Qatar Oman Bahrain bate bene chilwe merongene tegen tomne kimbabwate more than that so abantu bali bonse karokonyara bale ga ngande bagwatire n'ibyari okonyora jinsi kiri cyo kigo kikoumia na bachigo blame nga na bachigo blame abasagani bejinse ichinde cyose lakini munabono ngokwana narenge no mo likyo yomo okoro nation omenyete Dallas the US nante betinga abalikia abange bakolika mangana ye biashara yani bakolika mangana siasa na sports munabona nakwani tena igoro no mulikyo ndio so mujuna irobe ko kumaingi okolika sports ambo letinga ninki yeko verese esegi ya America na esegi ya Iran Israel na America ne ninki yeko verese igero ibo korkinga abanda abange across the world na mbene mbamanye tegendo yeko verese igero kirenga ngiramanyikana buya mbamanye tegendo yeko verese igero ya chagete ese igero ya chagete sengenje ense ya America na Israel baronjinga ense ya Iran ese kogendera korosi weapon unaona egendera korosi missile ese kogendera korosiga abera abas korosi nuclear
nuclear weapons chire mass destructive. So ebintu ebyonsi nabora nyole Iran tebwati capacity yokorose nuclear weapons lakini UNESCO psychological thought nga totebe nga ne nuclear weapon wa korosia egere tonyole sababu kuba yoko basagana igo batete ko test barolengi babwate ase amari abo I guess so na ndikoru igorona isikonyora na botwa ligeretinga ense ya Iran karense ya Iran yegenda kero sikoligere none ense ya Iran muneko korwa na yegenda era aggressive sana yegenda kutumia chiasa no chinyinge usichi missile chinyinge gose chinungu chiabo chiesegi bagenda kutumia chinyinge mono totamanya gose imba sustain gose mbagenda basa matuka mange yagira muna bono isikoligere litukore igoro na moisonde igo barwane tikinse kiri cha Middle East chinyinge abage tikinse kiri cha Middle East ya sanene asante sana Amos, asante sana nabo twaliko gambesege kambia mono sogotebeka sekerenga na namono kwegure Diana at least Amos no mulikiale kwegure oshaire notes naba likibande utabiro yo mule Dallas ne sense America asana mono banyara kwa bakoligerelinga ningi kilikiagendete nchentagetego tebyo muligerelia semambia bononga no mugano gendete global problem na kwegure egatie bintu biri kwa bigo sale kambiringa enchira tokonyora mabuta gas n'abantu baitase bamenyete togendete gotebanga kiro muntasa birwa sale semambia bono mugeni tuganyurwa asesemelie jam rakinende litukolinde ntutwale nkwana na mono togotebinga aseli tukulia lero tuasiolire twakwanire asesegie yu asegendete nabigotuka na engwa bwate birengera byabo tonyali tukobago ikega iga kwani abaya bali bonse banyu baru birengera byabo chengo tebambya mono sana Diana timatiko sinobwate ibere kirato kaso mtandao Facebook ukisome tugo sainira nauti ntara kisoma manchira bango tebyo murigeria ndonsi asore ogendera gusabira rende chinse cha Middle East arubanyo rendo tote banongo toligwa banyoro mulembo bo maiteteri ibije kero innocent konyora ngomenyete no boba negento kyogo ichania ndo chega Nigeria kirbo leo ni kutulivu atuchesikia drones na tuomba Mungu azidi kutuliza bahari au tebabu na butambe ya saa nabe naitwe ndobegeta sabaso bonge Innocent na Diana huyibana basket basongaite negatia chiri twali gukwanira omwanchi ito murigeria golende ngando cia sole be kama sabasabera no enense ito ya Kenya na into totagitomo lembe sabera no inabara ibaito na erende sabere utwaro mulembe bwenkoro mulembe bwengoro radebiya mono sana somwanchi murigeria kwabere na intwe kwa chaka na Diana 12 rero nanyoru senyenche bara nande naro Diana na watalinga na lero lyalengelirabu akwana na ya mwali kwanira chirende na inchengo tebanga nyasaye keragendete koboro kende ngiyo kiratosinye nande togotebanga muntu nde bwensi utabwatie kirengana bara minyoke onyoro itani ya sare kogenda gusaika sare atakire kogenda kulinde tamanya gusoikiroro mambia bono togotebinge kerori mugondo uri menekere ngomanye kirenga ngire kike tobasa guika mugondo uchake kore moto bole kibanda tobasa guika mugondo uchake wakore bintu bigosali namaine naye kera gwachire gasi omuchiwo muntu litukulia lero bono mambia nyagwate biguno monyane ngaki muburugere kibando chiayo chiera maraba ka kitiga goticherere binyambi tiga koreta marabo tugute tiga tokorera abu kumerana na ndangi ombuya